Hello. Huiva Podcast pan khat in muak kik le lo ngei. Tuni in ah, ka tunna in hi leh i Thai gam mi khuapi nihna mate, khuapi khatna pen Bangkok mate, Bangkok in ah, khuapi nihna pen Chiang Mai hi in ah, Chiang Mai ka tun sung in ah, ei mite khawng tawh kiholim thei ding khawng om ding hiam ci ka zonzon laitakin ah, tu zingsang in ah sanggampa Thak Khual mate, hi chef lam a sem khat tawh kimu khin, kiholim khin in ah, a sawt lo in zong video mu kha ni in ah, tua khit ciangin ah, ya, sanggampa kithuahpih mahmah. Sawlkhawl zong hi tengah a na om na hi in ah. Tua in ah ama omna, Sir David Lai campus ah maw hi, ama i learning center hi zong in ah, tua ciangin hi tengah ama i pawlpi ah hi zong mate, ama i campus ngiat ah va tung thei in ah, aman zong na innte khel lo mahmah in ah, aman hi tengah zumkhan sungah mate, siate i zumkhan sungah tun podcast hong bawl. Siapite zumkhan. Siapite kuamah mong maw lu thei lo na, siapite zumkhan ah podcast hong bawl nung in ah. Hi podcast pen bang hi ding hiam cih leh, tuma kum khat lai a Yangon ah kimu in ah, na masuan bang e hi den, kei ko bel ka kimuhna vision, vision kidong den, vision kidong khit ciang nang tun bang sem hi den, ka pai bang sem ding, bang sem. Tua hi in ah, tua pen ka kimuhna pen Avenue J Coffee Shop hi in ah. Tua tengah Sanchang ah, Sanchang ah hi in ah. December kha hi. Ci kidong. Kidong ka kidong ciang a, aman hong gen nuam pha lo in ah, kiho khit ciang a bang ci hiam cih leh, kei bel tu laitak nasep kician lian bel om kei, a hiang in ah project khat bel ka sep khat om in ah. Tua pen bang hiam cih leh, Sia David Lai biography le ama i tangthu tawh kituak in ah, kizui in ah ci ni. Hi laibu khat, khangnote a ding ahi zong in ah, ya, thu-um mite a ding, leitung a ding ahi zong in ah, kisamte a ding in ah, hi laibu khat ka bawl laitak hi, tua pen research khawng ahi zong tuamtuam ka bawl laitak hi ci hong gen maw. Tua khit ciang a, nung deuh ciang a khat vei kithuzel le lo online pan a. Kha giat kha kua khit khawng ciang lo deuh maw, online pan kithuzel. Tua khit ciang a, aman, tun na laibu bawl e. Ngai, ko bel kidong pah hi lian. Aman laibu bawl ci khin tai ciang. Kikhawlna bel thu tuam in mah. Lai, bang ci ding a, laibu bawl sawm ngei ci khin ai ciang, tun na laibu bawl e hi lian. Tua le aman zong, tun bel a cian man ta in ah, tun bel editor te khut sung nung ta hi hong ci mah. Tua tungtawn in ah tun hi teng ka tun ciangin zong tua a laibu sungah bang teng pah, tua ciangin ah bang hang in ah aman Sia David Lai Sese i biography gelh ding tel hiam ci a kipan mate, tua ciangin ah hih laibu bang hangin gelh, hih laibu kha bangzah gelh a, hih laibu sungah bang thu teng om a, hih laibu kua tengin simhuai hiam, tua ciangin ah hih laibu bang hun ciang hong suakkhia ding hiam ci a kipan mate, tua teng hong holim zeizai nung in ah, amah zong bel a awng vava khat in ah maw, tha ngah leh bel ahi veva khat in ah kei tawh kibang maw. In ah tua khat free takin hong kiho nung in ah, ya, a tawp dong hong sak leh cun na ngah ding in ah hih kiholimna pen thupi ngeingei ding hi maw. Ci khat zong zon phapha ngei. Okay. Ya. Fresh kei ngei. Sun habai. Lungdam. Tua ci leng, yam. Laibu lam pai to pai veval ni na i topic zong hi ai ciangin ah. Okay. Tua leh, hih laibu, bang a lai, leitung a laibu tampi om e, bata i a tawmtawm cia, ta cian maw, sipuai lam na, Jubilee laibu a kipan mate. Tam lua leitung a laibu tampi om in ah, tua laibu khempeuh lakah bang hang a nang Sia David Lai Sese i tangthu tuanthu maw. Tangthu tuanthu bang a sut sese ni hiam. Sut sese ni hiam maw. Tua khat ya. Tua khat hong gen thei le cin. Sut cim thei lo. Gen cim thei lo. Ya. Hi mai ve maw. I kiukiu a maw. I kimu thei lungdam ei, pau kizom lo. Ya. A masa pen. Tua te nihna, bang Sia David Lai laibu sese, Sia David Lai tangthu tuanthu bang sut sese na hiam. Jack Ma cih dan leh, I never thought before. Mah, nidang, Jack Ma in zong Alibaba company a neih ding lam ngaihsun ngei lo mah. Ngaihsun ngei lo. Tua dan mah ken zong hih laibu ka suah ka khan a, hih laibu at dingin zong kingaihsun lo. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, tuate lai sai sia suak dingin zong kilamen khang e. Bang hang cih leh gen leng, ka tan gen kung muai. Kei met ding a suang am. Sia Masian Lun a cih khat om. Tua in sai sia ko ngatsak e. Ngah kei leng sa de. In a thulu bel thei nawn khang in. Ken ette ci dal tak. Ka ette le ka lawmpa ka khual a ci khat in. Ong ette sak nuam lo ta lailai a met ding ia. Ka ci nopna. Ken zong Saisa kong khawng at thei lo e. A yang Pasian in Saisa suak ding zong kilamen dihdih khang e. Tun zong bel Saisa in zong kei le kei zong kigen tuan keng e. Kei ngaihsutna khat a chia pia nuam cih ciang i pan maw. Ciang ka tan 8 kum zong Saisa ka at thei lo kei cia ka khan ka suah, ka suah ka khan a laibu at thei ding. Ha? Laibu gelh ding pen ngaihsun ngei ngiat. Ngaihsun ngei ngiat kikeu lo. Hi na, bang hi laibu tel sese ka hiam cih leh. Khatvei, kha kua kha, 2023 kum e. Sia David Lai in ka laibu at ve vua ci e. Khatvei lian cik a bang dan a amah zong a pau khial va lei tam thei khang. En tua pen ka lungsim sungah suah ci mang suak e. Hi na, dena ka cih dan a Kawl lai la ki-at thei lo, a yang laibu la kisimin ki-uk ei ciang a hi na. Amah Sia David Lai la dong ngam lo in, ken bel hih munah laibu at ding a ka um mawh nih om. Ka siapipa uh Sia Didi a cih khat le Sia Mapuipui a cih khat. Bang ci le nung diak man zong Sia Didi bang hi le laibu khat Phaya ti si chin le Phaya phan sin chin ku tei pan ni a tati pia chin ci laibu khat a tho hi lai e. Ka cih nopna ka yinte hin amah bang pil mai e. Lai mi ngiat. Lai mi ngiat ei ciang a ken amah at ding sa. Tua khatna, tua Sia Mapuipui a cih zong amah songwriter hin laibu, la khong zong at maw. Tua dan hin amah ding a zong um mawh mai lele. A yang amah ka dot le at lo ci e. At lo ci na, tate thu ngen ngen in. Tate Sia David Lai gen pen nipi ni. Tate ni thum ni hong tun ciang a ka lungsim sung hong suak lo dai, Bible study kikhawm in hong suak lo ciang, hong suak lo, hong suak lo, hong phul khe ve va. Tua ciang a, a yang la Sia David Lai la gen ngam lo. Gen ngam lo kai cia, Sia David Lai a pi e pa gen. Ken tua dan, tua dan hi veng aw ci e. Tua dan hin kiho ci ne, ken Sia David Lai laibu at nuam nge ci, tuate aw ci. Tuate at om na ka cih le om lo ci e. Bang hang amah kiang dong lai ka hiam cih leh, at ding a zong tua Sia Mapuipui le Sia Di lo sia zong a dang om lai e, ka um mawh lo hang. Gentehna Sia David Lai Glorious Day cih laibu nung a, 21 kum maw khat thuat e. Tua a sut aw Jimmy a zi le Sia Mahanni a cih khat in. Tua nu bang hi leh follower teng khat val nei e, teng khat le tul 50 le tul kua maw khat in. Amau zong lai mi ngiat e. Tua ten zong at ding a um mawh pian in. Tua ten at maw ka cih leh at lo ci, Sia Di ten e le ci ka cih leh at lo ci e. Tua le ken at nuam mi ngei ka cih leh tua Sia David Lai pi e pa kiang hong en hai hai. Hong ci e din. Tua le tua na laibu at khit ciang kei laibu zong at hong ci e. Ka lungsim zong bel thei lian e, hei, ken hi Sia David Lai laibu at kha kai ve maw ci in. Tai pah vilvel in. Tua laitak nai 10 le minute 20 Bible study a man, ni thum ni Bible study a man khit nai 10 le minute 20 a ka khan number 2 a nai maw. 209 a lut in study bawl pah ngekngek e. Bang dan a at ding cin. Lai Siangtho khong mah sim e. Tua ni se, tua ni tektek a Pasian bang hopih hiam cih leh, Paunak a lian 8 a neu 11 a, tua ni thum ni zingsang a Pasian hopih e. Kawl pau in hopih ci mai ni, Kawl laibu sim kai ciang maw tu laitak bang. Tu laitak ka cih, tua laitak ka sangkah laitak suak ve maw. Zo lai bel zo khin kai ciang ci bang. Ngap ngia di tama ta di ne pawng yoi lei ma do, a tat pi ngia ku phaw ta di ci e. Tua hi na, Sia David a cihnopna, kei bata pian ne, kei revelation a. Sia David Lai i a tangthu, ama tua kha thu le leitungah Pasian in kei hong piak, Sia David Lai tungtawnah hong piak, leitungah bang danin nungta ding, awngmin ding cih laibu hi tegel gawm leng, Sia David laibu suak ding hi cih. Tua vision, a ke revelation, mangmuhna khat ngai. Tua hi cianga hin, tua teng hi na, nai 12 le minute 5 sat ta ka mana, nai 1 le lang, nai 1 le minute 40, 15, sawm ve maw, ya. 45, nai 1 le minute 45 sung ka hi na, tua khit ciang a zing ciang Sia David Lai puak in, ciang zong deih cianga, hi laibu hong piang thei. Hin, tua pen ka teelna. Hi mai lo deuh mah de ha, a thu, a thu pai zia hang cih zia zua sang, a thu pai zia sawng mai lo deuh mah de ha. Ok. Tua hi na tua le, tua tu kituak in a khat kidong vet pak leng. Sia David Lai tangthu na gelhna na teelna hang sa se ding ding a la ci dan mah le. A thu genna pan a kei laibu zong gelh ve vua. Mare, kei thu zong gelh ve vua. Hong cih thei, na zak thei ding a pen, hi teng om kei le cin sa kha lo ding nei maw. Tua le ka gen lo a pen bang hiam cih hi teng a. Hi Chiang Mai a amah i sang a bang hun a, bang a le, va kah a mare, bang hun a hi teng va tung. Ka gen na ba gentehna in a tua ni bangin a gen veve a. Nang om kei lecin nang hih laibu gelh kha lo ding e. Tua ciangah Pasian gelna sungah na tun theihna maw, hih tengah na tun theihna. Bang hun a nang hih tengah Sia David Lai sang sia, business sang hong tampi tak om e, mare. Of course, of course. Tampi om e, bang hang a hi. Tam. Best one mare na kah nau bang. Three. Best three mare. Best three a. Se, se, hi lai. He, tua teng a bang hang a nang hi teng tel se, se maw. Okay. Yeah. Hi tua kong gen ua thu khat kong gen nop khat e. Tua laibu sungah zong om in e. Opportunity is a crossroad between God plan and your preparation ci e. A gen nopna, a khung hi hamphatna khat i cih limlim pen Pasian i hun le ei lam pan a kiginkholhna, kigawmtuahna pen a khun ahi, a kituntuahna pen, lansong pen, a khun ahi ngahna hi ci e. A khun ahi di, ma, yeah. Ka cih nopna bang hiam cih leh, den a cih dana Pasian thu le Pasian lam a bel, aman bel, ei hong piaksa cia Pasian lam pan min khin, a hiang kei lam pan kei kiginkholhna bang cih thu ahi ve ma. Hi sangah, yeah, bang zom lo. 2023. September kha ni 3 nia. September kha ni 3 nia. Zangkong pan pai ci nei, hi tangah tung kai ve nipi ni hi lai. Kikhawm lo liang a. Kah ding bang hang tel. Ha, ha, bang hang teng tel sese ka hiam ci leh. Siang gen leng, aumin nuam, aumin na ding thei lo. Thu khat. Thu nihna ka ci ang hi sang tawh kisai maw. Thu nihna bang hiam ci leh, hi sang kah nuam, awngmin nang, hi sang kah leh awngmin ning ci kei sungah kitelna om veva khatna. Tua teh nambat nihna, ai hang, sum ding om lo, dollar 2000 e. Tua laitak sum khek 2023 kum September kha hin sum khek a kah mahmah laitak e. 4000 bel a tung kei phial zong 3000 nuai a bel ke lo. 3500 maw, tua kim teng khat a om lai e. Tua hin hi teng ka zat tawm ding teng mahmah zong teng za val bei ding e, ka sang sum man. Tua a thu ma. Tua teh ka telna i, ka telna taktak i le bel tena kong ci dana khatna bel lawhcing nuam, awngmin nuam, khai cia nambat khatna thei. Nambat nihna, hi sang kah leng, awngmin taktak ni ngei, aw hi kei a hi taktak ei cih. Telna nei. Telna khamuanna nei, khai cia a kah. Kah. Okay, tua le hi sang bang. A kitel dia thei lo. Tua le, tua le. Okay. Tua le hi ni ai nai jan, sorry. Tua le bang hang a hi sang. Tua le nang hi bang hun a hi sang mu. Okay. Okay. Thei lo tam tak om ding e. Yes. Ken Sia David Lai, tun a tangthu ka at liat luat hang e. Sia David Lai ka theih bel sawt in a hiang, a thu ka ngaih taktak sawt nai lo e. A pat pa tawp dang. 2023 kum e. A thu ka ngaih. Ha. Koi dang pan ngai ka hiam cih leh, Zangkong apartment ah lum in e. Hin Korea visa siau in nga lo in thada ngeu ngau e. Visa siau teng kong gen di ve le. Thada ngeu ngau lungkham. Val kisa ngeu ngau, awngmin kisa dek lo ma. Koi ci dan hiam kival, kei mang val kisa ngeu ngau mai e. Nih vei tak hi le try pen Korea pen. Nih vei hin a nih vei na sum vai mai lo le sum lem lo e. Pasian hi hang ning zong bel deih lo dia maw. Sum nei lo mai lo dia. I zawn in haisak, i hai in zawngsak a ci dan na. I nu le pa la hau yau lo e. Ei la sum la kitha thaw nai lo i ciang a ci dan in tampi tak maw. Hamsatna tampi tak. A thu ka ngaih le Sia Mung Tawng te kiang a thu gen ei ve. Bangin ka lungsim lawng kha hiam cih leh, First Samuel ina, i Samuel masa maw, kumpite masa maw khat ah meigong nu sathau e. Meigong nu sathau tawh hong gente ina, tuate bel sanga ka hilh hi ina, a yang no hong it ka hih ciangin hong gen ning ci se, tua se te pen la. Hi dan sanga, ama sanga hi dan kihong ahi ve maw, ci ka lung thei e, tua pan thei. Tua ciang tua ka theih laitak, i Sia David Lai tangthu, bangci le ama i hun zatna teng deih phatak a ngai kik ina, study ka bawl kik leh sang batch 1 na kikah khin in batch 2 na kikah laitakin, form batch 3 a ding form na kihong nai lo. Tua kikal a om. Tua dan hin Korea la om lo, Zangkong la sum bei cia Tedim cia a vilvel in. Tedim a la lai ngah lo, ka lawmte kiang zong tua dan om, i no lai ngah zaw dong lai te hong etsak zel un ci ina. I tua dan a amau tawh keep in touch maw, kihona kinei in. Tua ciang a batch 3 kah thei. Tua pen tua ka mangngilh kei le ua tun pen tua zong kidau kisa dam le. Tun pen Kawl kong pai a nang kiang kong gen ve ya Tahan. Ci ci pai suk dingin Tahan zi, Tahan lam ka zi tun ma hi mun a e. Sial sa maw vok sa maw khat in e ve. A nasemte pen na khuapi lamte hi na ve, numei nih tawh. Tua khat ci a nasemte tat tat hi na, tua hi ve i kikup. Tua hi na. Sia David La Sang lunggulh peuhmah veng ken nang kiang kong ci leh. Nang Amah pen best two ka. Amah best one. Best one hi lai, amah pen best one. Ken amah thei veng nang ci e. O ken nang thei maw cin. Tu kithuza nei vole tua lai. Kithuza lo, nang phone sia din a man kai lo. Tua dan hin, tua khit ciang nang Facebook kong khawk, Facebook kong bel a phone number pia. Tua ciang ken phone sia din kiho in, tua ciang Facebook kingen cih dan khat hi vaw. Thil thian le la vaw. Sengen leng, tua na ci na, a sum om hi peuhmah lo, utna lungsim hi phot ciau. Utna lungsim. Hi mun a teci khan pang leng e. Kei ngaihsutna bel e. Hi mi awng min khempeuh maw, Pasian mizat a tom zaw e. Tua leh awng minna khat i gualzawh nadinga thu, laibu sungah a kigen lo, pulpit sungah, pulpit tawh a kigen lo thusim khat bekbek kigen in bang kici leh khaici tuhna hi ci ning. A thupai ciang gen leng. Ka lawm Siam Bawi tungtawn pan e khaici tuh ding e. Thei e, phunpia cin ngah, revelation ngah. Hin. Ken bel a Kawlpi a tuh ding ci dan a sia khat ngim teutau e. Kei mimal a la khaici tuh, khaici khong i tuh le zong gentehna sipuai a mang le sia a lut di leng kam awng min lo sia a kilut ngei lo e. Awng min sia a bek a a met om i ciang kilut e. Tua dan ma Pasian nasemte zong kei bang kei i khai u cian ma. A hau khawng piakkhiatna a hatte kiang bek a kei khaici tuh nuam e. Siate bel Pasian sawl in love gift i piak bel tattat. A hiang khaici tuh nading ei leh, i po nading ei nak leh lei hoih a kituh nuam e. Ei tawh kisai lei ei lai. Ei tawh kisai. Tua hi na, tua bekbek zong Pasian aw ka zak cil hi lai. Bang hiam cih leh khaici tuh ding hi mun a teng 100 kisam ei ciang a, teng 1 khaici tuh ding ci. Hi sitset lian. Hi Kawlpi a tuh ding ka cih lian leh, a za, a nitak a thu ka nget leh, ko nitak sim night devotion nei e. Thu ka nget leh, Pasian in ci ma, khau dengdang leh la. Ya, sia Sawm Lian Pau ci khat Tonzang a om e. Amah kiang tuh ung ci e. Tuh ung cin, ka mang maw, bang maw thei lo, ka ngaihsutna maw thei lo e. Thu ngen ning ahi peuhmah bel, zing ciang i thu ngen ding, zing ciang ka biakinn va pai ding. Kei gelna ahi nak leh Kawlpi pai ding. A hiang Pasian tua ang hopihna pen Tonzang ahi ciang a kitong se li lian e. Ka biakinn uh pan veilam maw taklam, Kawlpi lam maw Tonzang lam cih khensat ding a ci sitset e. Hin, tua tua lum in a zingsang ka tut ciang Tonzang pai ding ahi ci Pasian ang hopih e. Tua ciang Tonzang pai ci mai ni. A hiang tua Tonzang ka pai ma bel a phone number zong thei lo, a min thei in, a mi bang sia Sawm Lian Pau bang a mi a mu nai lo ken. A thu za a min thei. A hiang a mi mu nai lo. A phone number zong thei lo, a inn zong thei lo. Tua khit ciang Tedim a BAG pawlpi camp. Sia Khai Suan i siam, a zi suak mai lo le maw, Sia Manu kiang pai in a, Siam Bawi tawh pai, Siam Bawi phong cialcial, nai 9 khawng a, pai aw lawm kei Pasian in Tonzang pai ding, Tonzang khaici tuh ding a, hong sawl ei tho cin, tho, a lupna man kai khia in, tua Sia Khai Suan te inn a pai, Sia Khai Suan te amah biakinn a na pai, na om nai lo. In, tuate a vung sai a, mami maw khat ne, den ciang pai ding cin, tuate hin, phone number lan a pai e. Bangzah ta hiam cih leh, tua laitak Tedim a lai ngah lo lai e. Sangten, lai ngah lo i cia Kawlpi a pai ding interview lut ding ka cih lai e. Tua zah dong a hi. Tua bel teci panna hi, den a khaici ka tuhna e. Sia Sawm Lian Pau kiang bang ka tuh e, khaici a po suak ahi ve, a nei lo e, a hiang tun kei tun kum 1 pha ta e ka sang man. A po, den a ka cihna na. Kuama i online sungah la kigen lo maw, laibu sungah ki-at lo maw, awng minna i a thusim khat bekbek ang kigen ang ci leh, khaici tuhna ci sitset ning. Tua tawh, tua hi mai, tua tawh hi taka, kei na na po cilcial, na na sel cilcial. Ok, tung hi na tua leh, tun kum 1 val ta ci ni maw na om zaw, kum 1 val ta hi na, tung hi teng khawng e leh, hi a sang tawh kisai bang hi leh ding na cin na. Kha 3 sung suak ve maw. Course khat pen. Kha 3 hi na, kha 3 pen dollar 2000. Dollar 2000. Dollar 2000 tua pen. A zat tawmte pa lo maw. Zat tawmte pa lo, visa fa pa lo, valengsa pa lo. Hih kha thum sungah i an nek tui dawn man tua ciang. Tua le i pilsin man maw? Pilsin man tua ciang. Tua le na kah khit ciangin le na kikhelna khat le nih kong gen lai ta le. Yeah, okay. Just only one. Thum, oh, thum, khat gen ding. Khat gen a. Ha, ci. Khat ni le bel tawm maw ci. Bang ci, a masa penpen in bel ka ngaihsutna kikhel vilval. Change your mind a cih dan a, Sia David in change your mind a cih den kei a. Ka ngaihsutna kikhel vilvel takpi. Gentehna pong in a, why pan why not. Gentehna kei bang tan 10 kia ci mai ne, tan 10 a tawpna kawna kia. Tate ka nu ka pa dena ka cih dana Korea vai khong kong gen dana, i nu i pa zong sang sum ding, sum a ni ding om lo cia Korea sang kikah zo lo. Tua ciang Zangkong a bang hileh, ei ka inntekte zong bel lungdam hi, ei hang ei inn hi lo hi photphot e. Mi inn kibel, kipang bel cih dan e. Hamsatna sum le pai mahmah hamsatna om. Bang hang awngmin thei ding maw? Bang hang awngmin, bang hang kei awngmin thei ding? Ai hang, hih sang ka tun ciang, why not? Bang hang kei awngmin thei lo ding? Tedim a ka suah hang, bang hang kei leitung level a suak zo lo ding? A thum in gen leng, bang hang million a suak zo lo ding? A thum a, tuna bel million a bel normal mahmah. Ai hang, ei a ding a van kham i sep kei le million a kisuak lo ding cih mindset kinei lai e. Hih laibu pen nang tu nunga i kigen bangin nang zo ta maw? Zo ta. Editor te a pi ta ina. Tua le nang in na editor khut sung tun ma le na laibu gelh kikal kha bangzah bang sawt ding? Editor bang e? Editor te khut sung a tun ma le na laibu gelh kipat. A tomin ci leng bel kha 6. Bang ci leh kei at ka kipat pen kha 4 kha, 23 April kha, April, May, June, July, August, September. Hin September kha bei November kha ka kipat a ken a. Research na bawl teng tama? Ha, research ka bawl teng ha. Tama kha 6 ken sawt le kha 6 ba. Research deih phatak a bawl maw. Gentehna bong ina. Nung nong Sia David la kiang cina. Sia David la i audio bekbek nai 500 val bang a ngai ka na na hi mawk. Baih bel baih lo veve. Ina eng bel ki-uk in Pasian thang pia in kingai zo ci mai ne. Nai 500 tawm dek lo e. In tate a video poh in bel gen leng bel poh 300 val khawng hin teh. Tua nangawn kei ngaihsut le ka phawk vat mah. Tua dan study. Tua ka cinopna tua kha 6 sung nai 500 val bang bel ngai ing. Tua khit ciang tua laibu tua kisai bang le a nu dong, a lawmnu dong, a tate dong. Tua ciang a mai tangthu sia tuamtuamte zong dong. In research deih phataka ka bawl hin big project bel, big project peuhmah. Hi tua zong buai khop peuhmah ing 2024 sung. Kuamah kihawl mawh man kei ci bang. Na kisai kei. Tua le, ya. Tun laibu pen, ana khat pen ta ci lang. Tua le hih laibu pen mai bangzah bang pha? Edit na te tung a bel ki a bai ta bel i khat man ci in bel kiken thei in teh. A ti cian bel kiken thei ken teh. A yang khat man ci kei up mawh le ka lungsim sunga ka tuat dan bang hi le maw. 300 sang zong a tam zawk le tam zawk ken teh. 300 sang zong a tawm zawk le tam zawk ken teh. Tawm zawk ken teh. 300 kim. 300 kim mah. 310. 300 kim pawl khat ah, yeah. Kivei in teh. Okay. Tua le hih laibu sungah tun a thu taktak ta tawm cik kong lusuk kong hi na. Lusuk tham uh. Lusuk ngai lo. No Tedim te pau le. Lusuk pong mai ni na. Lusuk men ta ngai lo. Okay. Tua le hih laibu sungah, tua na cih dan na a thulu pen 12 Rules for Successful Life. David Lah biography, 12 Rules for Successful Life. Hin, ana khat zong khak ni. David Lah i, amah i a tangthu le leitungah i lawhcin nadingin a kisam thukhun zuih loh pelmawh. Thukhun 12. Pelmawh hi lian maw? Zuih hamtang ding. Na awng min nop kei le bel zui lo ding. Na awng min nop le bel na zuih loh phamawh. Nas Daily cih dan a bang ciam cih dan. Tua nunga a seminar cawng ngia pen. Tulaitak na khasum tawh a lungkim mi na hi a, lawm le gual zong na kisam nawn, a kisam nawn lo mi na hi a, tulaitak na nuntakna tawh a lungkim mi na hi leh Nas Daily a bang a, a seminar pen pai ken. Pai ken. Ci dan a ma. Na lawhcin nop kei leh. Na lawhcin nop kei leh bel. Bang na hun beisak ding na hiam? Hun beisak ding na hiam? Okay. Yeah. Okay, tua leh Tua 12 rules teng pen bang a le a tomkim cingin ah hong sausak lo ken la. A tomkim cingin ah gen suk dih la cin. Lai maiza pen minute 1 sung gen pai lo hi maw ci. Yeah. A tomin gen ding maw. A pat ma tawp nangin gen ding maw. Okay. Khatna i leh Kawlte pau leh, by the way, Kawl pau in ka hi maw. In eng Mangkam in nong kong zatna khat om in cin. Second ka mai a thei lo hi lo hang. Okay, tua tua ma bang hi 12 rules for successful life ci thulu pesa 12 rules. Okay. Bang rules pen tampi mai maw. Rules tampi. Gentehna in ah John C. Maxwell in ah 17, 17 laws, 21 laws, tate seven highly effective. Tam lua. Tam lua. Ai na bang a nang 12 rules ci. Bang 12 rules. Ci khong ta lak he. Bang. Nungzui 12 ci khong ta lak he sa. Na hi lo lua a ci. Gen deuh le. Bang ci le ken zong hi 12 rules zong bang rules zong thei tuan keng ai. Na gol suksuk le 12 sok. Ka gol suksuk le 12 pha. A diakdiak bang hiam ci le Sia David Lai ong sinsak teng khempeuh thulu tampi tak ai ve. Tua teng ken kaikhawm in a kibang teng kaikhawm in research deih phatak a ka bawl cianga 12 rules ka sukkhiat cianga 12 ong kekhik ong kesuk. Lawh kha suk koi na haihkhiat le. Ka haihkhiat le 12 ong kesuk. Ong kesuk a cia tua teng. Tua teng hi ciang ha. Okay. Thudang mahmah om kei. Khatna spiritually alive ci. Kawlte pau le ဝိညာဉ်ရေး a ရှင်သန် cin. Ei kam in hi le kha mitna ci ding hiam maw? Kha sung a nuntak. Kha sung a nuntakna hi a, kha mitna ci leng kam tuam pau khong pa de te maw ci. Oi, sorry. Kha mitna maw? Gentehna pong in ah, gentehna pong in ah. Leitunga thupiang khempeuh maw, leitunga thupiang khempeuh kha gam in a uk lam i theih loh phamawh. Pasian thu, Pasian thu lo ahi lo. Kisai lo, naingai sipuai, leitunga thucin thutang telcian telcian lo, thulu nei thulu nei lo khempeuh. Thu khempeuh, thu le la khempeuh, a piang khempeuh, a kipat ciangin thu a om hi, tua thu khempeuh kha gam in a ukcip lam i theih loh phamawh. Khatna. Tua khit ciang tua sungah thu thum at kai ve. Thu thum a khatna bang hiam cih leh Jesu Gumpa le Honpa sang ding. Tua bel basic. San lo phamawh. San lo phamawh. Tua zong en gen kei zong i theih khitsa ci mai. I theih khitsa, i neu tung bek mana kipan. Tua den nambat nihna Jesu tawh i Jesu tungtawna teci ngah ding hi ngiat. Gentehna pong nang Christian kum 20 bang hi dingin teci na ngah ngiat kei leh. A thulu bang ci kong ne tawh. Jesu tawh သိကျွမ်းခြင်း ci, ယေရှုနဲ့ကိုယ်တိုင် သိကျွမ်းခြင်း ci. A Mangpau ai leh. Knowing Jesus. Not knowing about Jesus, knowing Jesus. Knowing Jesus Christ. Jesu tawh kithei ding hi ngiat. Tate thumna fellowship with God. Kha Siang, fellowship with Holy Spirit, God mah. Kei tuhun bang hi leh Kha Siangtho hun. Kha Siangtho hun ei ciah Kha Siangtho tawh tua nang le kei i kiho dan a nisim i kiho loh phamawh. Gentehna pongin a tua Pasian nasem khempeuh Pasian tawh a kin a nai pen a om teng ahi ve, intimacy teng ahi ve maw. A zenzen Pasian nasem khat Pasian tawh hun lakna a kiam leh leitungah zong kiam e. Tua dan mah Pasian tawh hun lakna a tam semsem leh leitung lamah mah khang semsem e. Tua bel mi kim, Pasian nasem, i vekpi in i thei kei zong Pasian nasemte thusim khat ci mai ni. Gentehna pongin ah a kitel khat gentehna gen leng Sia David Lah. Khatvei a inn um kha dih dih e. Ka ciat val a lupna khan, a inn hi kei a lupna khan maw, a inn sungah om a lupna khan. Ka ciat leh tutphah nih na om lenlan e hih nang le kei dan a. Hin a lai sabuai khat na om. Hin a zi tut nading a ummawh pian pong e. A hiang lah a zi tut nading lah hi, ahi loh lam lah thei e. Tua ciang sia bang hih dan mu ngei kei sing e. Bang e na deihna ka cih leh, amah nui meo, nui meumau in Kha Siangtho tut nading ei ve ci e. Ha ha ci, tel za ngei kei sing e ci e. Ka zak ci leh kei zong Kha Siangtho tu lenlan ding cih pen bangci dih a, haivai pian e a ding a. Ai ka ci, ka dot leh bangci hiam cih leh Holy Spirit is a person ci e. Kha Siangtho pen mi hi ci mai lo ding mah de, ei kam in person, pogu, Kawlte pau le pogu, mi hi ci e. Nang hi taka na tut thei, amah zong tut thei hi ci e. Tua dan mah amah tawh zong nang nisim kiho thei hi teh ci e. Tua ciang matchet ka piak khat bang hiam cih leh, aw nang na awng min na hi ei ve maw a ci ziau e kei bang. Tua thu khatna, awngmin nadinga kal khatna. Awngmin nadinga kal nihna, Change Your Mind tena kong gen. Gentehna bangin ah, ei mihing in tabawte a i ngeina khat bang hileh, ei i khankhiatna kim le paam pan, ei ke ei i laisin khat pen en a man kisa den kei e. Tua pen en bangpi dan tawh teh ding? You know? Bangpi dan tawh teh ding? Hin, bangpi dan tawh teh ding i hiam cih leh Lai Siangtho tawh teh ding e. Lai Siangtho tawh teh ding. Gentehna bangin ah, we are not fight for victory, we are fight from victory e. Ei pen a gualzawh nadinga galdo hi lo in ah, ei pen awngmin nadinga na a hahkat hi lo in ah, a hiang a awngmin sa dan khat a na khat i peuhpeuh i sep kul e. I mindset sungah believe it is already done i cih dan a. Gentehna nang bang tun Huiva CDC nei nai ve maw? A hiang na sungah a min khit dildel cianga a piang pan e. Tua pen nang i na mai tawh kisai e. Okay. Tua khit ciang gentehna bangin ah, Pasian i change your mind bang danin gentehna bangin ah, Paul in Philippians lian 4 neu 13 ah, I can do all things through Christ who strengthen me. Ngau khong ane pi song sin mo Khrih a pian tat khating tong mu ko ta son. Ei kam in le ong thahatsakpa Jesu Khrist hangin na khempeuh ka hih thei. Leitung a piang thei lo khat zong om lo e. Nang zong billion na suak thei. Ka cinopna e. Leitung a Pasian tawh a piang thei lo khat zong om kilkel kikeuh lo e. Tua ciangah tua a pian theih nadinga pen. Tua a pian theih nadinga na change your mind. Tua dan mah gentehna nang bang khamtheih guihtheih tawh sungah om. Ahi hang Second Corinthians, Korintu nihna bang mihing khat in lumilika Khrih tawh, if anyone is in Christ, he is new creation ci. Amah pen lei a piang thak hi ci ngiat e, new creation a kibawl thak hi ci. Tua dan mah ei pen Pasian in Piancil lian 1 a neu 28 pan simsuk leng ei pen influence luanmu ding, leitung na khempeuh hong a ukcip dinga Pasian in hong deih e. Tua hi cianga change your mind ah bang hi hiam cih leh, ni khat ni ciang bel awngmin mah ning hi lo. Kei pen a awngmin e. Kei pen awngmin pa hi ngiat ding. Tua mana change your mind. I lungsim pen khel ngiat ding maw, mai ngap ngiat ding e, leitung pen. Zawh a kizosai takpi ei cianga e. Nambat nihna. Tuate awngmin nadinga kal thumna, thukhun thumna, you must know who you are. Nang pen Jesu Khazih sungah kua cih na kitel lo phamawh. Gentehna bangin ah nang bang engineer sang tawp lenlan nai ve maw? Ahi hang nang in ah engineer sang tawp pen ken thangah dingah kei engineer sang tawp nading thu hi lo e. Bill Gates upadi Harvard a kai ve maw? Amah a kah, amah upadi a sang kahna pana a tawp pen thalak theihna zong bel hi in, ahi hang a tua pen a thupi lo e. You must know who you are. Hih pen nanga hi lo in, ahi hang nang engineer na tawp ngam zah nadinga hih pen nanga hi cih na kitel cian nading thu a om e. Harvard sang na tawp nadinga Facebook pen nanga hi na cih taktak nadinga thu Mark Zuckerberg dana na neih kul e. You must know who you are. Leitungah nang le nang kua cih na kitel lo phamawh e. Ei pen Pasian ta hi photphot. Thuman mi hi photphot. Abraham banga thupha a ngah mi, Galatia lian 3 a neu 9, mi khat in Abraham banga thu upna a neih leh tua Abraham a um, Abraham bangin thupha khempeuh a ngah ding hi ci. Ei pen Abraham conqueror, victory, ei pen gualzo, a gualzote hi ngiatngiat. You must know who you are. Tua den leitungah practical a gen leng application ah. Nang bang engineer sang le hi lecin tua dan tun lo, tung lo ding e. Nang i na uk na theih kul e. You must know who you are. Tua na uk na theih, tua step khat, step nihna, tua na uk pen professional na hih ding thupi. You must know who you are. Kal khatna, nang le nang kua cih kithei. Nambat nihna, kal nihna, you must, nang i na gift pen, Pasian hong piak calling pen. Bang hang cih leh mihingte leitungah thu khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh a sem dingah Pasian in leitungah hong suaksak e. Dr. Myles Munroe in a gen. Leitungah koi mun tam man pen hi a ci. En bel a, ei upmawhna pong in ah, Kawlgam bang hi leh Kachin khawng ki-upmawh pong ei aw leitung khawng. Tate leitung i level tawh en ci et kik leng Europe, Europe hi didi ke hi Middle East, hi Dubai cih khawng ki-upmawh ei ve maw. Ahi hang aman bang ci hiam cih leh han hi ci e. Bang hang min leitungah bang hangin mi piang cih thei lo sa a si ei cianga tua han ah doctor suak ding khat doctor suak lopi a si. Gam makai ding khat gam makai suak lopi a si. Tua dan a engineer ding khat engineer suak lo a si e. Pasian ama hanga Billy Graham te dan a Pasian in mi a zat ding khat aman amah cih kua kithei lo ei cianga si e. Naupang khat neu lan lampi man tawnsak le cin a teek don lampial nawn lo ding hi a deihna bang. Naupang khat in amah, you must know who you are, amah kua cih kithei le a teek nawn lampial nawn lo ding e. At least a tawm pen nang lampial nawn lo ding e. Bang hang nang le nang kua cih kitel lo mahmah na hih cianga e. Tua khit ciang nang i tua na podcast bang Zogam a ding a masa pen ahi ve maw. Cihnopna bang nang i na gift Pasian hong piak siamna pen professional. Professional i cihna kammal a bang hiam cih leh professional nungah fee ahi sum i nungzui pahpah. Sum zon kul lo. Ei gift, i skill, i siamna pen professional ahi leng sum i nungzui. Ok. Tua pen thu thumna, thu lina, a tomin ci nai te, a tomin laibu sungah bel a kicing takin a kiphah zilzel hi na. Ahi ci pi a kiphah. A kiphah, a kiphah zap mang hi na. Thu lina. OQP. Only quality pupil. Mi khempeuh bel it. Mi khempeuh bel it. A hiang mi khempeuh a ding hun om lo. Kisimmawhna hi lo. Kingaih lohna hi lo. Mi khempeuh a ding hun om lo. Gentehna bungin ah zanhal nang le kei bang kimu hi ve maw. Sun nai 2 pan i kimu nitak 11 dong e. A nai in tuat leng nai 9 val e. A hiang kei inn ka tun a nai 12 val ta e. Nai 10 bang nang tawh hun a kila e, nang tawh kisai. Hih ci et kik bang leng ni khat nai 20 nai 4 pan seh 3 suah seh 1 val nang tawh kei hun a zang e. Tua dan ah tua i kimuh kikal en kuamah mah gen se lo e. Vision kikum e tina na cih dan a. Kum 5 bang hih ding i Zomite bang dan a en nasep pia thei ding. Nang bang leh 2020 la mi za ci ni a. Tua dan. Kei zong 2020 la tua project man leng Pasian thupha tawh million project khat ka hih ding om, nasem tampi tak ka piang ding om. Project tak mah. Hih in ong awh deldal ei ciang a. Awh deldal ci kei lo. Awh deldal ci zong lo tuan kei. Ka cihnopna OQP. Den a cih dan a mi thupite bek tawh ngah nading i neihte bek tawh huaihamna hi lo. Gentehna 19 kum zawn Sin Maxwell Kawlgam pai ve maw. Tu zawh kum 5 ciang kua bang suak ding na hiam cih pen ken hong gen thei ing ci e. Bang hang? Gentehna bangin ah zukham nga tawh na kithuah leh a guk, zukham a gukna pa pen nang ahi ding bel prophet peuh kul nawn lo e. Tua dan mah a awng min khat tawh visionary ei zong i kimuh ciang vision khawng i kikup loh ding, vision khawng i neih loh ding kidah pian veve. Nang zong dah ding e, kei zong dah ding e. Bang hang khangno khat hi ding vision khawng i neih loh ding a i pheng ciakciak ding khawng ei zong kina khat nuam lo e. Tua ei bang hileh Pasian ei pen tawh vision kinei ci mai ni. Mun khat peuhpeuh ah mi khawng gen siatsiat piante khawng hileh ei zong kihawh kipai khia ziau e. Tua pen OQP hihna e. Lawm le gual teelna e. Tua leh dotna khat om. Gentehna bangin ah mi khat sang mahmah ding, nang pen hih tan hi ding. Na level kibang lo ding. Nang tua leh amah bang dan ah va OQP thei ding. Bang dan ah va pawl bel, va bel pawl phei thei ding. Cih leh you have to pay the price. Sum na piak kul. Gentehna bangin ah, sum ci sangin ah, a man, man na piak kul, sorry, yeah. Tua kilawm lo, price maw, man. Not money, price, yeah. Gentehna bangin ah David Lah bang 2010 kum Kawlgam pai ma khasum dollar 2000 ei ve ngah, US dollar 2000 ngah Canada. Ama i sep pen a tomtom ci mai ni, a laibu sungah om. Tua dollar 2000 a ngah laitak a sia, mivom sia khat tawh an nai khat sung a nek khop ding dollar 3000 pia e. You know? A kha khat val e. Tua pen amah le amah hotel giak ding, amah le amah vanleng tawh Canada pan US pai ding e. Dollar 3000 4000 bang a bei ding e. Ahi hang, you have to pay the price. Pia e. Latlat satsan gen leng, zanhal Uebert Angel, Prophet Uebert Angel, Bangkok hong pai ve maw. Amah tawh VIP room ah kimu ding hi leh sum bangzah pia in um ni a. Dollar 5000 e. Tawm lopi e, dollar 5000. You have to pay the price. man na piak kul e. Tua dan mah nang pen mi awngmin khat na hih leh, thu tuam maw, add value a pai kik leng. Nang pen mi awngmin khat na hih leh, mi khat, nang na awngmin bel man mah maw. Ahi hang, mi khat na add value theih kei leh maw, nang pen awngmin cih dan hi lo e. Awngmin kiciamteh thei ngei lo. Add value cih ciangin ah, ei Zokam hi leh, mi khat i a man neihna nang bang a na sangsak zawh kei leh, nang pen awngmin hi lo. A lawhcing hi tuan lo nang. Ha ha. Yeah. Gentehna bawng in ah, Lai Siangtho sung gen leng. Topa Jesu in ah Samaria numeinu va add value phei ziau e. Pasal nga a neinu, tulaitak a a ompih pa zong a lawmpa ahi lo, Samaria nuthawi va add value e. Tua va add value pheina in ah Topa Jesu amah ngiat Samaria gam a pai nawn, a pai kul nawn lo e. Tua nu a khuazal ah, a khuazang ah amah lungdamna thu va tangko e. Tua pen add value maw. I hih kul maw, mi awngmin khat in. Kei te mi khat dena add value gen kik leng, mi khat nang, ci mawk nei nang, awngmin mahmah in ci dingin ahi hang nang dana, ahi kei nang sanga a awngmin zaw khat na muitho mateng, nang pen awngmin cih kammal kizang thei ngei lo e. A thu pongin Sia David lah awngmin mahmah in Pasian lamah. Ahi hang tua laitak amah motivation le entrepreneur lamah i hong pai ci nei maw. A zenzen ko WTC sang naupangte awngmin kei le hong, amah pen awngmin hi cih theih nading kammal khat zong om lo. Tua pen awngmin nadinga thu lina. A gah pan kithei. A gah pan kithei. Nambat ngana, intellectually alert. Leitungah intellectually alert ah, leitungah thu khat peuhpeuh hong kidong dingin thei lo, thei lo cih hun hi nawn lo e. Na theih kei leh YouTube ah zong ding e, Facebook ah zong ding e, Google ah zong ding e. Thei lo cih smart kul e leitungah. Tua munah bang lamah smart ding hiam cih leh nih hong mention leng, communication skill le law bang gen leng. Kei te communication dena Samaria numeinu Johan a lian 4 sungah sim leng kimu ahi ve maw. Ngaihsun lecin khuapua lamah om ahi ve. Ahi hang pasal nga nei cih pen amah communication skill siam e. Mi tawh kihona siam e. Tua pen Jesu in thei ahi cianga amah i communication siamna pen hih nu i piahtana bel a communication skill pau, muk pau, kampau a siamna pen aman a hoih lo lama va zang cih thu bek hi na. Ahi hang tua ama i siamna pen a hoih lama va zang thei e. A kilawm tam bel thei lo, Sia Thawn bang. Ama i hehpihna a dang a gen tampi tak om ahi ve. Ahi hang ama i gen ciang kitel pha deuh e. Siktu kilh a gek gik hiai, vok gawl kilhna a kikik ci zazen e. A vantung tung dinga kilawm lo lua cihna. Ahi hang sik hup in sik mah hup a cih dana Pasian tua hup kheu lian e. Ka gen nopna communication, Sia Thawn bang communication skill siam ci mah siam e. Tua nga zong a awngminna tampite lak pana tua zong a pa e. Thugen siamna. Mi communication ci zan mi tawh kizop dan. Mi tawh kizop dan ka cih nopna mah. Tua i theih kul. Tua nambat nihna, leitunga piang hi cianga sipuai siam zong a diakdiak sipuai bang, ei bang sipuai kammal thu thok i te maw. Nang tun Malaysia va sem, ken tun Thai ah na sem. Upadi theih loh phamawh. Ei en bel thu hai gen theihna bang hiam cih leh, ei pen hehpihna nuai-ah om ei cianga, thukhun nuai-ah, ei pen thukham nuai-ah hehpihna nuai-ah om kici man mah, ken zong let khan. Ahi hang hehpihna nuai-ah i om hang ei thukham upadi tawh peng lo e. Tua hi ciah upadi i theih kul. Tua dan mah dena ka cihna smart nading, accounting thei ding, management thei ding, i thei kei phial zong a theite i sap kul. Gentehna nang bang seminar a thu pongin nang bang intellectually alert, leitung pilna lamah thei lo hi lecin seminar tuni tan tung lo ding nai ve. Bek tham lo a na thu theih ding bei ta di ve. Intellectually theih loh phamawh leitungah i nuntak leh. Accounting zong thei ding, financial management zong thei ding, law zong thei ding, communication skill zong thei ding. Leitung pilna tawh kisai theih loh phamawh a tawpna penpen a ci pong ni. Trading tawh kisai mi khat in ong dong na hih kei phial zong ama i theihtheih nadinga na hilh kei phial zong tua mun a pai na cin tua ling om hi cian knowledge na kikuppih theih loh phamawh. leitungah. Tua pen awngmin nadinga thungana. Nambat gukna, na khempeuh bel a hun om. To everything there's a season ci Mangkam a. Ei kam in hi leh Thuhilhsia lian 3 a neu 1 ah, na khempeuh ama hun om hi ci e. Tua leh bang hun? Mihing khat in, leitunga mi 8.2 billion tengin four season, hun li nei. Ei kam in bel tuk le khal bek kinei mah de. A hiang, tuk le khal phalbi. Sawng ya de ya. Season li kinei ve. Tua season li tengah i teng pen deih phatakah i tel lo phamawh. Gentehna bangin khatna bang hi leh winter season ci. Winter pen bang hiam cih leh ei kam in hi leh phalbi suak ve maw. Zogam bang hi leh i khua dam mahmah hi ve. Tua phalbi pen i nuntakna bang hun hiam cih leh i hamsat mahmah hun laitak, i inn tawh i kigamlat mahmah hun laitak, i pilna sin hun laitak, i pilna sin hun laitak, sum i neih loh hun laitak. Tua pen ei i winter season ei ve. Gentehna bangin David bang, David bang en leng, sahang humpi tawh a kilai laitak, gamlakah tuu a cin laitak ei ve. Hih pen i nuntakna ding. Hih munah pilna i sin kei leh i sin nading hun om nawn lo. Hih munah foundation hoihtak i na khat kei leh i na khat ding om lo. Tua hi ciah kei bang hih Sia David a sangah sum lei tawi liangah kei ka khangno laitak pilna sin kei leng bang hunah sin ding cih ngimna le tupna ka neih hangah hih winter hangah hih a tung kai ve kei bang. Yes. Tua leh hih winter season i cih i hamsat hun lai pana bang dana suakkhia thei ding cih thu ahi ve. Suakta thei ding. Suakta thei ding. Tua pen dena a kipatna kong gen dana, opportunity is a crossroad between God plan and your preparation. Pasian lam pana bel amah zaza ready lo ta. Nang hih sum teng tul zek dingah na ready na hiam? Pilna na nei na hiam? Ma. Gentehna in ah tawng phiat pak leng, khasum teng 10 deih na hih leh, khasum teng 10 tawh kituak a pilna na nei hiam cih thu ahi ve. Deih bek tawh kingah lo. Na ngah theih dingin ah nang lam pan na piak ding bang om hiam? Om hiam? Tua winter season. Tua na neih nak leh season nihna ahi spring ah nang lut ta. Spring pen i nuntakna dingah a khun ahi hamphatna i ngah hun. Hamphatna i ngah hun. Gentehna bangin ah, ahi hang hamphatna ngah i ve maw. Hih hamphatna ngah i cihna bang hong kihel hiam cih leh, na om man, ei bang tun gamdang a kiom, na om man, na khawl man, na an nek tui dawn man, na innsam man, lungkham huai nawn lo. Bang hang, nang hi takah khasum ngah ve cin. Khasum ngah na hih cianga na hau pah veva kei zong, millionaire na suak pah kei zong, na khasum in nang pen hong vak zo ta. Tua pen spring season kici. Ahi hang tua pen nang i na target, nang i na sunmang le Pasian deihna hi lo. A tomin ci leng, khasum ngahna ciang ding, job nasep ngahna ciang ding pen Pasian i ama i pianpih, ama i hong ngimna, hong deihsakna hi lo ci mai ding hiam maw? Ka nau i weichiat Kawlpau in hi leh tua hi lo hi photphot. A thupongin nang hih munah mi pawlkhatte a tamzaw 98% leitungah hih a khun hi ah ki-awk. Mangkam in gen leng hi leng comfort zone ahi ve hih pen. Hih comfort zone ah na thuat loh phamawh. Na hauh nop leh na thuat loh phamawh. Kumpi na suah nop leh kumpipa i an hong vak na ciang bek tham loh mah. Dena winter tawh zom kik leng, Potiphar zi i hong kaih nangawn na, tua pan na taikhiat kul. Tua hi ciangah Joseph hong piang pan e. Tua comfort zone ah nang, Joseph bang hi leh kumpi nihna nu suak thei, ai lo, kumpi nu pasal nihna pa suak thei ve maw? Ahi hang amah kumpi nihna pa suak e. Bang hang, amah hih comfort zone ah om lo e. You know? Tua thu nihna. Tua comfort zone pan na paikhiat theih sitset leh, bang dan a paikhiat ding cih bel hi takah zong a ding ah. Tua pan na paikhiat theih sitset leh, i paikhiat theih nading na bang hiam cih leh khat vei hong gen pah leh, i vision thei ding hi ngiat. Study nisim bawl ding. Personal development bawl ding. Tua hi leh ki easy takah ki comfort zone pan kipaikhia thei zaw. A detail sin bel gen ing. Thu nihna, thu thumna bang pai hiam cih leh spring. Nang na nuntakna a om in ta ding. Leitung mite nangawn in zong amau i nuntakna bang om hiam cih leh mihing khat in, mihing khat in nuntakna, i nuntakna sungah ka na cih kam in khatvei hamtang hong nawk hi ci hi ve maw. Tua bel leitung mite kampau hi, ei a ding bel hoih kei. Ahi hang ka gen a thupai zia kibang. Mihing khat a nuntakna awngmin hamtang. Tua awngminna spring. Mi khat, mi khempeuh a, tua ciang mi khempeuh simmawh huai lo. Tua ciang mi hih nang a dingah na spring, na awngmin hun nang hun ah hong tung hamtang, tung hamtang. Ahi hang a hun sawt ding maw, sawt lo ding, tua bel kithei lo. David bang kumpi suak ding maw, thei lo. Ahi hang kumpi suak ngeingei ve maw. Ahi hang kumpi a suah ma, hih ci gen kik pak leng, hih munah, hih winter season ah Goliath tawh kilai e. Saul in thah dinga zong thapai e. Tua teng a zawh khit ciang amah kumpi suak e. Abraham zong tua dan mah e. Zawmah li sim leng lungkia lo a man lawp taka ngai ci e. A cihnopna bang, a zi suak thei peuhmah lo e. Ahi hang a tawpna suak veve e. Spring. Nang awngmin ta. Tua leh a lina bang season? Nang awngmin ta. Hih munah nang pen hamsatna thuak, na hamsatna na thuak khit ciang, hih munah a khuain hi cih khasum hoih ngah. Tua khasum hoih na ngah khit ciang nang pen millionaire suak ci mai ni, ei kam in, ei tel vat dingin. Tua millionaire suak khit ciang a season lina bang? Late number 40na sungah mizawngte na na hehpih in, na na piakhia in ci e. Hih pen ah fall season hi in ah, piakkhiat hun, music piakkhiat hun, piakkhiat loh phamawh. Pasian in Late number 40 sungah hoihtak sim leng, mizawngte a piakhia pa in maw, a lupna tung pan ka dokkhia ding hi ci. A cihnopna, a cina a lum phial zong a lupna tung pan ka dokkhia ding ah, a ci ka na sak ngei kei ding hi ci e. Tuate ei hau i cih pen na kikup dan a, ei pen sipuai i sep nopna, sum i neih nopna te lakah a thupi pen i ngimna bang hiam cih leh, en mi khasum pia zo ding. Ei hang a min an ne tuam ding, innkuan khat nungta ding cih ei a ding, ei aituam lungsim ding hi loin mi i ngaihsutna ahi ve maw. Tua pen i piakkhiat loh phamawh. A cian na piakkhiat kei leh hih teng, hih teng tawh kingih kik den kei ding e. A ciang na piakkhiat leh hih teng na zawhna. Tua hi ciang hih season li pen i tel loh phamawh. Ma. Awngmin na dinga thukhun sagihna. Physically discipline. Ei le ei Kawlpau in ciang sikan neihna. Ei kam in bang i ci tam? Sikan neihna. Ki-uk zawhna. Ki-uk zawhna, kikep zawhna sak ve. Nang awngmin nuam, hau nuam. Ahi hang, na ut hun hun a lum inla, na ut hun hun a an ne inla, an na ut zah ne inla, study bawl kei inla, Facebook bek en cip ve, cikmah hun in awngmin lo di ve cin. Tua mah nasem mi khat in, ken ka study hun, study bawl nading hun nei keng a cih leh, hih nu, kei pen awngmin nuam keng a cih tawh kibang e. Physically discipline a thupi pen a personal development. Mihing ei i khan den a i cih dan a, khasum teng sawm i deih leh a thupi pen a khasum bel a basic mahmah i gen. Khasum gen kei ni, income ci ni. Hun ngui sum lut teng 100 na deih leh, teng 100 tawh kituak a personal development na neih kul e. Mimal na kilamtoh kul. Mimal na kilamtoh kul e. A ne zong a tawm pen mimal kilamtohna kum 3 pan kum 5 kikal nisim nai 2 ta hi o, na awngmin loh theih loh. John C. Maxwell in na cih pen tua maw, ni khat nai 2 na uk khat sem le ci. Na uk khat sem le kum 3 pan kum 5 kikal awngmin loh theih loh. Awngmin loh theih. Awngmin loh theih loh. Awngmin loh theih loh. Kammal val dang om tuan lo. Awngmin loh theih loh. Thu khatna personal development. Tua i man khit ciang i nuntakna application ah, tua personal development ni khat a nai 2, nai 20 le nai 2 tengah bang hih ding. Take 100% responsibility. Nisim na but na taih kul e, awngmin khat a ding. Na puan na khep thadah kul lo e. Na puan na khep loh phamawh e. Puan khep mana awngmin ding hi lo, awngmin khep puan khep e. Na khan inn na phiat loh phamawh e. Na khan siangtho taka na neih kul. Tua sangin a hong phiat pak leng, ei, hong ngaite in koi ciat tel zat a hong thei lo in ah. Tua na gen teng mah hi in ah. Gentehna ah cidam nuam mahmah khat in ah, an pen a ut zahzah ne thei lo. Tua ciang a, a duh hun hun a ne thei lo. Ne thei lo. Gentehna in ah, a ut hun a zong lum thei lo. Ei piatna bang hiam cih leh, an khat mu leng Halleluiah cin kine. Tua hi ciang a mi khempeuh thu umte sang thu um lote khan sang zaw den ke, gentehna Ikigai laibu sim ni ve cin, Japan te. Kum 90 le kum 8 giat nungta uh e, bang hang, hihte an deih, an ne den kei uh e, bang hang ei si khang a si den kei, voksa thau ne ne ve hang. Tua ciang kei bang bel sa ve ne kei lo hang, voksa thau ne lo e. Ok. Tua ka gen nopna pen bang hiam cih leh, lawhcinna i cih zong pen kibang lo maw. Kibang lo i ciangin nang i lawhcinna na tat mat ciat leh, kei lawhcinna ka tat mat ciat kibang lo. Tua ciangin gentehna in ah, cidamna thupisak mahmah khat le a cidam nuam mahmah khat ding a te a zuih lo phamawh hi. A ut a ut kei zong. A zuih lo phamawh. Tua pen physical discipline. Physically discipline. Gentehna in ah sum hau nuam mahmah khat pen sum pen a ut bang a mawk zak. Mawk zak lo. Gentehna in ah cidamna a man thupisak mahmah khat hi, na sum le pai thupi a sa, sum le pai sangin ah cidamna thupi a sa zaw mahmah khat. Cidamna pen lawhcinna hi ci a ciamteh khat in pen a sum pen ni khat a an ding a ci singgah tuamtuam mede a tuamtuam cidamna a nek ning pen a zang ngam ta. Zang ngam ta. Tua ciangin lam khat pan ci leng, na lawhcin nop leh nang bang lam ah lawhcin nuam. Tua na lawhcin nopna lam ah nang i self, bang a le physical discipline pen na neih lo phamawh. Neih lo phamawh. Neih lo phamawh. Na khempeuh ah. Tua hi ve. Ai lam khat a bel na khempeuh ah bel kinei khin zo lo ding ci mai aw, gentehna in ah. Tun bang kha khat khat vei bel buffet na nek nop le bel ngai. Ai hang a tawntung a ngah lo e. A tawntung a zingsang nai 2 a i lup det kei pen in i khanna ding a lem lo e. A hiang a lam khat ah hi teng ahi leh, ka cih nopna, a kikum in tia kituat lang. Gentehna in ah, tun Thomas Edison bang na ihmut hun ci dong ahi maw. Interview te in ah, Thomas nang ni khat nai bangzah ihmu ci. Kei ihmut hun nei lo ci. Kei ka gim mahmah ciang a ihmu hi ziau. Ni khat nai khat nai nih ka ihmut hun om ci. Ka gen na mah, nang a ding a na lawhcinna pen bang tawh tai. Tua ciang a hi teng a ding a, sanggampa genna, kei telna bang hi leh, hoih ka sak mahmah khat maw. Hoih ka sak mahmah khat pen. Nang bang lam ah lawhcin nuam na hiam? Na lawhcin nopna lam ah pen bangbang ahi zong a, sikan khempeuh leitung kuaman zui zo lo ding. Thukham khempeuh kizui zo lo. A hiang in ah nang i thupi na sakte i bek ah discipline na neih kei leh lawhcin ngei lo ding. Sum ding tu ngai cin na sum it mah, sum deih mahmah in ah. Sum hau nuam in a hiang a, kha sum na san masiah le na sum a bei den kei le pen. Tua pen ding a, hih sum lam tawh kisai tintan hong pia zen le pen, thu hong dong le pen, nang pen sum deih lo pa hi teh hong ci ding e. Tua. Kam in sum deih na ciang a. Tua ciang thu kua nang pa in ci ciang. Yes. Man, nang ci dan man. Pawlkhat bangin nung a ka seminar, Yangon a seminar piakna khat bang a le ICC pawlpi hi ci ngel bang a. In ah, gen in ah, bang ci kem ci leh. Nang a ding bang thupi pen ci a ken dong e. Nang a ding bang thupi pen ka ci leh, nu le pa ci e. Oh. Yeah, that's very hoih lua e ci. Tua leh, kha khat, nisimin na nu na hopih ia ci kai ve. Hopih lo. Tua ciang a, kha khat in na nu na hopih ia ci hopih lo ci. Kha khat in le khat ve hopih ci. Tua leh, na it mahmah nang a ding thupi pen pen bang hang a nang kha khat a khat vei zong hopih lo thei na hiam? Ka gen na bang, thupi i sak mahmah i cih ta mah hun i piak kei le pen tua pen coaching khat in bang ci ding hiam ci leh, thupi a sak, thupi a sak vet lo na ve ci ding e. Lai Siangtho sung gamtatna om lo itna na si hi. Upna na si hi maw. Upna na si hi. Upna na si hi ciang a. Gentehna in ah, nang thupi phamawh kei, thupi lo ci na Facebook pen, Facebook khawng thupi kei a ciang a, na Facebook zatna pen na hun pen nai 4 nai 5 bei le pen Facebook pen nang thupi a sa mahmah kha. Sa mahmah. Ya, tua ding a pen nang i kan ta tek a pen discipline pen na nei ding thupi. Na nei lo phamawh. Tua ang beh la pang ngai, okay. Lungdam e. Lawhcinna ding thukhun. A kicing zaw na om e. Thukhun giatna. No complaint. Khui sasa ken nei kamin. Sin chim mapi ne. No excuse ma. A khui sa ci sangin ah paulap zong ken. Paulap zong ken. Tua hi zia. Paulap zong lo ding. Gentehna bang hi lai bu sungah, gentehna card khat. Sa dei lai gen ma zong hi na. Zu khangno khat ci ma. Zaza bel zaza thei ni. A mihaupa kiang pai in, kei zong nang hau, nang dan hau nuam ing ci eu maw ke. Mihaupa nu in, kei dan hau nuam maw ci, he ci. Kha thum sung bekbek, no complaint hi in ci. No complaint a cihna gentehna bang in ah, na mawtaw pei kitam. A hiang paulap zong lo ding. Bangmah khuisa lo ding. An lim lo. Paulap zong lo ding, bangmah gen lo ding, ne lel ding, na duh kei le khawl ding tua hi cia. Sia David Lah kiang dong kai ve, bang hang Kawlgam mi zahta khangto lo hi tam, awngmin ding khangto ding cih den kei napi in kikhangto lo den kei e. Nungai cih dan mi khe mun kivei e, ei khangto thei lo e, bang hang cih leh. မြန်မာပြည်မှာ ဆဲဆိုတာ အရမ်းများတယ် ci. Kawlgam ah mi ko siat tam lo mahmah ci e. Leitungah kiciaptehna sungah bang hiam cih leh a lungkim thei lo. A kitehna pen Kawlgam pen a thop a cia ve, lungkim thei lo. Tua phalam lai. Leitungah hate speech, mi huatna genna pen Kawlgam nambat khat e. Bangcih mawk ding, bangcih khong ding. Tua hi ciangah i awng min nop le no complain. Bang mahmah nang pen deih phatakin na zawng phial zong, a zawng innkuan pan na na khat phial zong. Nang a ding chance pen deih phatakah a tam e leitungah. Pasian in nang leitungah mi a hong mawk suahsak hi lo e. Kammal khat gen leng, hih laibu sung bel om kei. Nunga zong kikup, 75% are entrepreneur ci ve maw. Leitungah mihau, the richest people of 75% are entrepreneur ci ve maw. Leitungah mihau 75 pen entrepreneur. Lam khat lam pan first generation ci e. First generation ci cianga ama khanga a hau pan 75% om e. Gentehna bang hih ci et kik bang leng billionaire te ta khat sang ei billionaire i suah ding a percent te in a chance pen 75 tamzaw a ki en kik thei ziau e. Tua e. Mi zawng. Tua ciang kei mang lungkia lo ci. Ba lungkia lo khat. Nang zong lungkia lo ci. Ka ci nopna. Entrepreneur e, 75% e. Kei bang hangin in mi innkuan, a zawng innkuan pan piang kai tam? Sum hang ka nu le ka pa na hau lo ei tam? Bang kei taka piang sese kei tam? Bang hang tu laitak bang le comment a Kawlgam a suak sese kai tam? Kawlte bangin hata a gen uh. Nawng bua mah hih Kawlgam a mi ka pian loh nading thu ngetsak uh mang ci zen ei ve maw. Tua in tuate bang complain e. Tua pen Pasian in deih peuhmah lo e. Complain tam lo leh. Complain tam lo leh i kha mit kikhak. Tua Lai Siangtho en kik bang le maw, ei thu om vive te. Gentehna bangin ah. Gentehna bangin ah. Hagar, Abraham in, Sarah in Abraham a gen ciangah, Abraham hih i sila nu hawlkhia ni a cih ciangah, Abraham in Hagar pen hawlkhia hi ve maw, Ishmael tawh. Ishmael tawh a paikhiat ciangah, tua Beersheba cih kual sungah om hi ve maw. A eng tua munah tui duh dangtaka si dektak ci hi ve maw. Pasian kiang thu ngenin a naupang pai ci nei maw. A eng Pasian hopih kikin, Pasian tua naupang kahna za in a kha mit vaksak ci hi ve maw. Hih Hagar sungah complain, lungkim lohna, lungkim lohna vive om e. Bang hang kei Sarah mah in Abraham tawh hong lumsak, tun kei deih phataka hong hawlkhia, kei bangmah hong sem lo cih thusia bek om ei maw. Tua in i kha mit hong vaksak e. A tomin ci mahmah, a tom mahmah in le a kitel nop mahmah in gen leng, online a mi koko i cih complain a piapia teng pen kha mit kikhak teng e. Kha mit a kikhak lian nak le a om min nading thu kuana, vision and visualize success ei ve. A om min nading thu kuana, kha mit a kivak, a kikhak lian nak le sunmang kinei ngei lo. Kha mit a vak khatin sunmang nei thei lo. A tomin gen leng kha mit vak a mi koko khatin sunmang kician nei lo. Sunmang kician nei le aman mi koko man lo dinga, ama in nasep sem ding. A sunmang tawh buai ding. Na awng min nop le thu kuana vision sunmang na neih loh phamawh. Tua sungah khat hong lep pak leng. Laibu ka bawl zaw sawt in a hiam. In tua sung ka gelh khat pen bang hiam cih leh, mi a dingin ah maw, mi complain na ding a tua tawh kituak ai ciang maw. Mi complain na ai kei leh, mi thugenna, mi na mawhsakna in ah na hun pen nai ni khat in ah nai giat na zat leh nang i khantoh nading nai giat pen mi a pia hi teh. Ai ciang a, siang gen leng a khangto nuam mahmah khan tua nai giat pen mi pia peuhmah lo ding. Tua nai giat pen pam ai lua, ama ding zang ding e. Ya, tua tawh, tua hong behlap pang. Lungdam ei. Takpi e. Thukhun kuana sawk ma tun. Thukhun kuana sunmang na neih loh phamawh. Okay. Sunmang pen a goal ahi kul ding. You must have a vision somewhere. Vision. Vision, yeah. Pasian in vision i neih loh phamawh. Gentehna bangin ah Abraham bang Pasian sam khiukheu hi maw. Leilu leitaw na ziat na vei en inla ci. Na mu hiam ci maw, mu mai ing ci. Sehnel phazah a aksi phazah in na tu na ta khangah thupha kong pia ding, na tu na tate pen sehnel zah in thupha, na tu na tate sehnel zah aksi zah in ka tamsak ding hi ci ei ve maw. Tua pen koi teng pan pai hiam cih leh vision neihna pan ei ve. Tua vision pen muhna pan. Tua vision pen i sunmang pen nisima visualize success. I sunmang pen maw i lungsim sungah a min kul, i lung ngaihngaih kul, sunmang pen i lung ngaihngaih kul. Vision and visualize success. Sunmang pen lung ngaingai ding nambat kuana. A kitel zong kam a dang khat in gen lai leng. Gentehna bang hih munah i kidok ding khat om. Ma, bang hiam cih leh a zenzen in Pasian in nang bang, kei bang, i tun ngei lohna inn ah hong tunsak leh, i tuan ngei lohna mawtaw hong tuansak leh, i lup ngei lohna hotel ah hong lupsak leh, hih sanga i lupna, i tuanna sanga Pasian in a lianzaw a thupha hong pia ding hi cih i up ding thupi. I upna pen i khantoh zo ding pi ci. Tua i upna a khanto pen Pasian kei hong pia taktak ding ahi ve maw ci Abraham danga lawp taka i sungah a min mahmah hun. A min mahmah kul. Mihing khat i imagination, a lungsim ngaihsutna pen deih phataka liatci ma lian e. Einstein physics ah a pil pen a kigen phial ei maw amau hun lai. Tu ciang amah kigen mah hi, na khen Einstein vive hi, amah hi Einstein formula hi. Nisim amah imagination thinking che cia nai 2 nisim tu den e. Ut ta le ut ta kei le nai 2 tu den e. Tua taka man bang visualize success a sunmang pen lungngai ci ve. Tua le dotna en bang hang sunmang nei thei lo. En bang hang tua lungngai ngai thei lo. Dotna ai ve maw. Sunmang i cih pen i muhna le i zakna pan pai. I muhna le i zakna pen i lungtang sungah lut. I lungtang pana i lungsim sungah lut. I lungsim pana take reality a cih yohbo ah mitmuh thei hang suak pan e. Gentehna pongin nang bang Huiva CDC ah na thukhun 16 teng mate, na vision, na nasem te a thei kei phial zong nang thei ding e. Tua nang nasep pen na Huiva na pat ma nangawn a na sungah a min mahmah kul e. A min kei leh na Huiva a pian loh ding lam zaza gen thei e. Pachi, hih pachi lim suai pan, hih pachi lim a suaih dan ding pen a sungah a min dildel khit cianga leitungah a man suai, hong suai khe pan e. Hong pai khe pan e. Tua hi ciang na sunmang pen nisima na lungngaih ngaih kul e. Tua pen seikui in hi lo. Seikui in lo. A hiang hih munah thu khat om. Korea ka khawng etcipna, phone khawng mekcip zawhna pan dena ka cihna, i min le ina khat pan i cia, tuate ina khat level i hih kei ni bel ci khang maw. Eng tuate hih level vision kinei thei ngiat lo ding ci khat vei zasak phaban nuam ing e. Ok. Percent tawm zaw. Percent tawm zaw. Ei zong bel a hun ciang khat bel game mek khang e, kei bang mek. Ai hang step khat i kah nadinga vision golpi khat, sunmang golpi khat i neih leh i nusiat ding pawlkhat om. Oh, i nusiat ding pawlkhat om. Yes, of course. Na khat ding pawlkhat om. Tua tengah hih vision tawh kisai bang, kei bang, hoi ka lai bu sung om ina ka ci leng. Bang om hiam ci leh, pawlkhat ina ci, sun hih a lawhcing le lawhcing lo a ki-et cianga, sunmang nei ina lawhcing le lawhcing lo a ki-et cianga bang hiam ci leh, leitungah mi lawhcing le mi lawhcing lo, mi lawhsam le mi lawhcingte a ki-et cianga, a lawhcingte le lawhsamte kibat lohna pen bang hiam ci leh, a lawhcingte na sunmang neih hun ding thupi sa lua i cianga, a sunmang ding uh ngaihsun hun ding thupi sa lua i cianga, hih tengah a nasep un nusia ngam ina a sunmang ding uh ngaihsun hi ci. Tua hi ve. A hianga a lawhsamte i tangthu i kan cianga pen bang hiam ci leh khantoh nading laibu sim hun ding ken nei lo, thu ngaihsun ding ka neih loh pi e. Tate hun pia ding ci. A tate pilsak nuam, khangtosak nuam e. Tate hun ding nei lo ci. Hun nei lo, hun nei lo, hun nei lo ci. No complain, man. Tua pen a hun bang hiam ci leh vision neite na hun nei lo napi na hia ding hun nei e. Tua cianga gentehna sung bangah kei bang, ko bang business kha ka gen thei zaw pen mi khat ni khat ina dengceng nai 10 min ci ne. Nitak nai 10 ina kei bang mi thum in hong mu nuam ding. Ci ne. A mi teng kibang lo. Kei mi thum pha thei lo e. Tua tengah kei koi tengah pai ding. Ken thupi ka sak pen pen kei pai ding e. Of course. Na OQP hi na nang pai ding e. Thupi na sak penpen ahi cianga vision zong neih thupi na sak le ken vision nei nai lo na cih zenzen le hih laibu sungah a kikum bek hi lo ina hong ngaite tungah kong gen nam khat pen. Vision nei lo phamawh. Ei zong vision board. Habakuk a lian 2 a neu 1 sungah Pasian in na vision board te lai malin ballpen tawh at in ci ngiat ei ve maw. Pasian zong vision board, vision board kei bang 2025 dinga vision board a om ngiat e. Nang zong om ni cina. Vision pen kimangngilh thei mana moh bang. Tua hi cianga vision na ngah lian le zan ahi phial zong, zingsang ahi phial zong, na phawk lian le oi cin ballpen la kuih samsam ding e. Ya. Tua cianga a lawhcing nong khat na hih leh na vision neih ding pen na hun pamaisak en la, na khantoh ding pamaisak en la, a na khantoh na lawhcin na ding ahi ciangin ah vision neih nangin ah na hun pia en la, na neih thei kei le zong dingah cih dan in ahi tangah hih khong e learning center khong mah le ei i mindset hong i lungsim hong khel thei ding center te ahi kei zong tintan tuamtuamte kah a om lua e, a om lua. Na hun le LZ a om e, Google ah a om e. Ocean bang hata khat gen nang. Ocean bang hi ni a cin. Thu ngaihsun ci, bang ngaihsun ni a cin. Bang ka ngaihsun tam ci a ngaihsun hi veng aw ci vet. Ok, na thu ngaihsut sawm limlim zong thupi ei ci mah. A tua pen thupi penpen ei. A tua ei. Tun Japan te tua ei ve mau. Den ciang thu sawm nang pai in ci a yang gen suak a boss. Eno, Japan te bang amau pen tua ding a amau na khat peuhpeuh ikigai pen ei. Ikigai. Ikigai pen amau na khat peuhpeuh a sep ding mun ciang a sem pai lo ina. Ikigai tawh kitest phot uh ei. Hun la phot ngiat uh. Na khat peuh hun la ngiat uh. Hun la tua hi sesen na bangci bangci dan a gen lai hiam ci leh. Kei bang gentehna ei mite tel thei ding ka gen den pen bang hiam ci leh. Biakinn sungah nai 2 sung kikhawm ding, i kikhop ding na leng zong numeite bang ni nih ni thum kithawi khol maw. Nai 2 bang i tut ding pen. Maw, nai 2 bang i tut ding na leng a zong kithawi khol hi leh. Kum 80 bang a nungta ding hi leh cin tua kum 80 sung na nuntak na ding bang hang a nang hun pia ngaihsun lo ding na hiam? Of course. Na hun piak ding thupi na ngaihsun. Of course. Tua vision suanmang le suanmang lunggelna, lungngaihna khup ding hi leh. Tua i gel kikal ah a ki i telkhialh khat om, ahih kei leh i theih ding kilawm khat om. Bang hiam cih leh, know exactly what you want. Na deih, na uk khat theamtang ding. Kente nang bang, thupong ah, mawtaw deih na hih leh, tua mawtaw i a model, a zawng, a khala maw, a zawng. Tua khit ciang steering koi a om a kipan. Tua khit ciang number a kipan. Tua pen koi mun a lei ding, hih pen bangzah man, cih dan na deih pen na theih loh phamawh. A awng mi nuam khat, tu zawh kum 3 pan kum 5 kikal nang, tu zawh kum bangzah ciang nang awng min ding. Tu zawh kum 3 ciang nang sum bangzah nei ding. Tu zawh nang kum 3 ciang nang koi ciang influence nei ding. Tua pen i theih loh phamawh. Kente na pong inah, ei pau ahi te bel a piatana kei in hong gen leng. Ka siapa ahih man zong bel ei tam na thei khan, Sia David la bang. A vision khempeuhte tampi tak om, tuate khat ah a za thei lo om tam na thei khan. A sawt lo vanleng lei ding e. Aman vanleng a deih thei e. Tun vanleng nei maw, nei nai lo. Ama i vanleng deih pen bang hiam cih leh, Bombardier Challenger 300 ci ngiat e, a kang ci ngiat e. Cik ciang lei ding, tu zawh kum 3 maw kum 5 maw thei lo. Aman zong thei lo. Ahi hang a thungetna, a sunmang le a lunggelna Bombardier Challenger 300 vanleng a kang zong lei ding cih aman a sungah khamuanna ci ding maw, lungkimna ci ding maw, ahih kei leh lunggelna khat om ci ve. Tua dan mah nang zong dena ka cih dan ah, a awng min maw bang maw, nang i na tatmat chet na khat om ngiat ding e, na deih na theih kul. Tua pen nambat kua. Nambat 10na ah financial freedom. Sum om lo a leitung ah kinungta thei lo. Topa Jesu in zong to nihna na sem kei un, to nihna na bia kei un ci bekin leitung ah sum kisam lo ci lo e. Hi in financial freedom gentehna bang Lai Siangtho sung mah a gen kik leng. Thuhilhsia a lian 9, a neu 13, 14 pan simsuk leng. Ni nuai ah ci, mipil mahmah dingah ka pahtak khat om ci e. Bang hiam cih leh, khuaneu khat, khuaneu khat ci. Tua khuaneu pen khuap kumpi gol mahmah khat in um ci hi ci e. Um ci hi ci. Bang hang um ci cih leh, um cih leh amau hih mun pana, van bangci dia, an bei ding maw, kial tung dingin kial tawh pul cih ding a, tua ngimna tawh um ci e. Ai tua a um ci hang ci, a khua sunga mipil mahmah khat i pilna hangin ah, hih khua pen aman hu zo hi ci e. Zo suak ve maw. Ei Tedim bangin gen leng, a lian mahmah khat in i Saimual ah hong um cih napi din, a hiang Tedim gam sunga a om mipil khat hanga ei Tedim pen suakta. Ahi hang ci, hih mipil pa pen sum nei lo ahih manin kuamah mah in thupi sim lo hi ci ziau e. Thuhilhsia lian 9 sungah sim leng kimu e. Cihnopna bang, pil ding hoih lua, doctor ngah ding hoih lua, sum na neih loh phamawh. Sum na neih loh phamawh. Tua leh dotna, ken sum bang dan a nei thei ding. Vantung pan kia lo ding. Sum bang dan a nei thei ding cih dotna hi ve maw. Tampi tak om, tampi tak hih sungah a dingin ah thu thum hong gen leng. Ok, thu thum gen ding e. Management zong theih kul, sum tawi theih nading maw. Dena cina tengtul neih theih nading a, tengtul i kep theih nading a, pilna zong i neih kul. Tuate professional zong, i gift pen professional zong i hih kul. Tuate lakah, tuate pen zong a hoih mah. A hiang hih sungah ka gen thu thum gen leng. Number khatna, what could I do? Ken bang sem thei ka hiam cih ngaihsun ngiat ding. Nang kisam, nang kisam man mah, nang kisap pen ken bang dan a ken nang huh thei ding. Nang kisap ken bang dan a huh thei ding maw. Tua, what could I do? Ken bang hih thei. A ne zong bangmah i hih theih kei phial zong. Tua tak nang i kisap sum teng za zong hi thei. Ken nang kong pia thei kei phial zong. Kei ka sep thei a bang hiam cih leh, nang i na podcast zong ngai thei. Lai sim thei. What could I do maw? Ken bang hih thei, hih ngiat ding. A tawm pen in ci leng, upna nei mi khat a ding thu ngen thei, khup dina. Hih ngiat lele. What could I do? Na hih theih khat peuhpeuh, just do it. Take action. Hih limlim ding. Thu khatna. Thu nihna, what could I read? Ken bang laibu sim thei. Ken tena pungin BMW laibu bang, BMW motor khat bang lei leng, tua BMW motor sungah manual book cihna, hih motor pen bang dana hawl ding, bang dana sia le bang dana puahpha kik ding cih hilhcian laibu om ei ve maw. Tua mah leitung a bawlpa in ah hih dana hong ek nusiat lo e. Leitung a bang dana gualzo ding, bang dana hih ding cih, leitung a bang dana gualzo, leitung pen bang dana uk ding cih manual book hong pia e, tua pen Lai Siangtho e. Lai Siangtho i sim loh phamawh. Tua leh dotna khat om. Nang le kei ta le zong, Pasian aw, siang gen leng kitel lo mai e. Nisim hun sim a kiza lo e. Kician lo e. Tua leh bang hih ding? Leitung a om in sate i laibu sim ngiat ding e. Bang hang cih leh amau zong, tua John C. Maxwell i cih lungdamna thu li laibu teng leadership a suah hi in, a om in i ziau a, leitung a number one leadership e. Cihnopna amau i laibu a te sim leng, laibu buza bang sim leng, Lai Siangtho sungah principle khat bang kithei. Bang hang cih a principle pen a na kibang, na na hi lele. Leitung a om in Pasian a nei lo cih thu bek hi in amau Lai Siangtho sungah thukhun teng a om gai e. Gentehna bang Jew te bang billionaire el zen ei ve maw. Piancilna, Paikhiatna, Siampiauhna, Gamlakna, Thuhilhkikna, hih thu nga tawh leitung a uk cih mu e. Tua ciangah laibu, Lai Siangtho laibu i sim loh phamawh. Thumna ah, who could I ask? I ask. Ken kua dong thei ka hiam? Ma. Kua dong ding ka hiam ma? Hih munah bel khat bek om, mentor. Mentor dong ding hi ngiat. Mentor dong ding. Tua thu khat ma. Tuate, sum le pai tawh kibuaina tam ei te, sum le pai themkhat a che chiang gen vai le. Tuate nang professional, nang i na gift pen nang thei ding, gentehna nang maw na huiva CDC bang sum ngah ma ngah lo ma thei lo, YouTube pan bel ngah kha ding lai ma. A thu bangin. Tua na sum ngah na sum khuk pen. Tua ka gen ma khan gen ning ei. Sum bang dana ngah thei ding i hiam cih dotna nuai-ah Lai Siangtho sungah bang kammal na om hiam cih leh, Deuteronomy chapter 8 verse 18. Thuhilhsia a lian 8 a neu 18na sungah bang om hiam cih leh, Kawlpau in gen leng, sisenyata tawh a suan tattih ci e. Hauh nadinga Zopau in vangliatna ci e. Hih munah video zong na khat dop le khat in lai. Tu zawh kum 5 pan kum 10 kikal lai. Elon Musk trillionaire ahi ding prophet piuh kul lo e. Trillionaire suak ding ti cia e. Bang hang, tu mah kum 10 le kum 3. A neih bel, ni khat 1 billion, 2 billion a kah mawk in, a ne song nei lo hi ci leng a tawm pen billion 330 nei ei maw. Ka cihnopna, hih pa pen trillionaire suak ding cih prophet piuh kul lo, bang hang cih leh ama sungah trillionaire sum ngah theih nadinga Lai Siangtho kammal in gen leng ability, Ai kei leh pawlkhat ah power kizang. Ai kei leh leitung kammal in gen leng idea ama sungah om lo mahmah i cianga trillionaire suak ding ci pen gen theih loh a phamawh. Kei nang bang millionaire suak ding gen theih, gen lo, kigen thei hamtang e. Bang hang, millionaire ngah theih nadinga pilna, ability, power, idea pen ei sungah om ei cianga. Pasian in tua ei ability tawh thupha hong pia ding e. Na music tum siamna maw, na IT siamna maw, na editing siamna maw, khat peuhpeuh tawh Pasian nang financial freedom hong pia ding e. Meigong nu sathau tawh en kei leng, meigong nu sathau nek khat tawh si business sathau sum bawlsak e, sum met bawlsak e Pasian in. Tua nang i na sathau a cian lai pen, ai kei leh nang i na siamna tawh Pasian in a world hauhna hong pia ding, financial freedom hong pia ding hi ngiat. Tua Pasian in financial freedom hong piak ciang na puk loh nadinga thu li na lungtangah na kep kul. Nambat khatna, know what you are doing. Na nasep thei ding. Na Weiva CDC i na thukhun 16, na mission, vision, na nasemte, ai kei leh nang i na podcast na khempeuh na theih loh phamawh. Know what you are doing. Na sep na theih loh phamawh. Na sep na theih kei leh, pingia pia khan me Kawlte pau leh, an zai hong nuam. Financial manage zong na theih kul, financial management zong na theih kul. An bang dana kibawl, kikang na theih kul. Na theih kei leh na sapu mu pan nang vik di ven. Know what you are doing. Nambat nihna, nambat nih. Buai kei ka cia. A mu nop lelia. Ken diu. Ya. Koi teng tung bak ka le. Nambat nihna hi. Nambat nihna. Nambat khatna, know what you are doing. Nambat nihna, believe in what you are doing. Na nasep pen awngmin ding hi cia na up loh phamawh. Na kim na pamten hong uppih kei phial zong na up loh phamawh. A awngmin ding hi cia na up loh phamawh. Na Weiva CDC sum bangzah invest maw, I don't know. But ai hang awngmin ding hi cia nang ngiat in na up loh phamawh. Nambat thumna, love what you are doing. Na nasep pen ngai ngiat ding. Sum ngah mana sem hi lo. Lamkhat pan na it nasep sem in. Na it nasep sem in zong man mah. A hiang nasep zong it ding. Bang hang, Timothy sungah gen hi. Contentment is great gain ci e. Na nasep, na itna in great gain, ngahna lianpi hong suaksak hi ci e. I nasep pen i ngaih loh phamawh. I it loh phamawh, love. Nambat lina, never give up on what you are doing. Na nasep awngmin min awngmin lo. Mi in hong kosia, hong gensia phial zong, never give up. Cikmah hunah lungkia ngei ngiat lo ding. Tua in nang hauhna, financial freedom pia ding. Nambat 11na, seek mentorship. Paul in leitungah sia 10000 bang om napi in khapa pen khat bek om hi ci e. Cinopna, ei sangah ei pil i kisak mahmah, hau i kisak mahmah hang, eima a mi a ngaihsun khinsa, Pasian i a hopihsa, eima a tuak khinsa, a thei khinsa, a nei khinsa mi leitungah elhzena a om e. Tuate i dot loh phamawh. A hiang mi kim dot ding cih thu hi lo. Mentor i neih loh phamawh. Hih tawh kisai Cawngia Khan lut vat leng. Mentor sepna tawh midangte huhna cih laibu na sim ngei na? Sia Thang Hu mi laibu at na khoi ven. Lei in a hiang sim nai lo. Ei Zo kam in. Ken Kawl kam a bel, kei Kawl lai a bel hih mentor tawh kisai bel limtak a bel. Aman ei kam a a kician sitset a hi. Amah bang Far East a Lai Siangtho sang sia hi ne. PhD. In gen leng Kawlgam pan Thai ka pai ding a e. Lai Siangtho bu le laibu ken bu nih bek pua. Lai Siangtho bu le tua laibu bek hi ziau. Mentor sepna tawh. Mentor i theih loh phamawh, i neih loh phamawh. Mi awngmin khempeuh, gentehna Elon Musk te mentor nei lo ding sa maw? Mark Zuckerberg te. Danpina cih khat in nisim a ko den e amau. Ka cihnopna, mentor i neih loh phamawh. A awngmin nuam khat, a awngmin khat hamtangin mentor neih loh phamawh. Nambat 11na. Nambat 12na le a tawpna ah nang pen awngmin nuam. Na khal pak aw, 11 pen mentor ci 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 na. I thungai dingte pen Mangte hi lo ei maw guai. Ina, Ya, pawlkhat i ei kam in gen na ding hamsa ve vai. Ka ci ciang gen leng bel lem mai. A hiang na theih kei dong ding e kei. Kei zong kam pan kong pai kei na son na lai ciang a. Mai sa ma kei. Yangon mai ya. Kei ko ba, kei Zo ba siam lo. Kei Zo ba siam lo mai sa maw. Mentor ci ciang in a thudot maw. Nang lam pan thudot pi sak maw. Ei kam in gen leng khapa, khapa zong hi thei. Khapa pen ta ban biakna lam hi zaw in a. Bang am ci leh nang in na sepna sung na thudot pi maw. Nang in na thudot pi. Gentehna in a nang vai khat hawm in a tua na vai hawm pen nang na sep khen mah amah dong phot. Hih pen koi ci ka sem tam. Gentehna na ding a ci Elon Musk in a amah i veilam khuak pen kua hiam ci leh Peter Thiel e. Peter Thiel te khawng amah thu dong maw. Tun na idea khempeuh pen Elon Musk a hi ton lo e. Peter Thiel in a na khempeuh gel in a Peter Thiel i cih pen Zero to One laibu gelh pa hi in a. Aman pen limtak ahi. A veilam khuak ahi ve. Tua i cih ka gen na ba, tua ding a hong cih pen in a, amah hong cih pen, tel kei ning hong ci lo in a, aman Mangpau tam hong zang za pian tai sa, gam hong zaw sawt tai na ba. Tua i cih a, in a, mihing khat in a. Kei zong Mangpau siam peuhmah kei ci lo. Gen lo. Mihing khat in a, a khangto ding khat in a pen bang teng nei hiam cih leh gentehna in a, nambat khat a mentor nei masa, mentor khit ciang in a ding a ci, a coaching sak maw. Coaching mastermind zong kici, life coach zong kici. In a, mentor pen ding a ci na a sungtawng a nang tawh a kikum den ding a pongman a nei ve. A yang coaching cih pen, gentehna nang na hih theihna pen gentehna in a, nang na hih theihna pen a taktak na kawng ciang bang e. Kawng ciang bang hi na, a yang a nang le nang na kimu ciang a khuk ciang bek kimu e. Tua coaching hi na, nang pen hi dan thei ding na, hi dan thei ding na, hi dan thei ding ding a value add e. Value add, add value hong hi na, limtak a hong hi to maw. Of course, of course. Tua na hong hi to pen, tua coaching tua pen, tua tengel pen bang machine ma phit hi na. Tua i cih nopna coaching i cihte pen ding a i cih na, i hihna, i hih theihna tan a amah hong tun. Bek tham lo a, a siam mahmah ten na hih theihna tan sang a, a sang zaw na hong tun thei lai. A yang mentor cih pen nang kuppih hi ta. Mentor cih ciang a thudotpih hi na. Tua mahmah sum zong na piak kul. Sum zong na piak kul. A mawkna ci bang om lo. Hih bang ci ka sem tam. Hih bang ci ka sem tam. Tun laibu gelh ding ahi ve. Laibu gelh hi ta. Laibu gelh ciang in a, laibu gelh te kiangah, ngei te kiangah dong. Hih laibu koi ci ka gelh tam. Hih pen koi dan ka hih tam. Tua e. Siang gelh leng hih teng sungah zong a man editor a pai ve tun. Editor khat zong a neu ci khan tol leng pen mentor neu khat ahi ve. Bang ci na, hih pen hong puahsak ding hi ta maw. Hih pen hi dan ding, hi dan ding, hi dan ding hi ci na. Tua pen a kisam pelmawh hi na ding a ci na. Ken ama pen hong sian pi ahi zaw lo lo hi na. A Mangpau zat teng pen Zopau a i hi mai, tua le dotna khat gen suak leng. Ken mentor nei lo. Ken mentor bang ci zon ding. Cih thuai maw. Mentor bang ci zon ding ci pen gen, tua tua kisai kei bang dawng ding hi. Gen dawng, dawng aw, ken dawng nawn kei ning, nang dawng le. Kei bang dawng ding hi leng. Hih mentor tua kisai pen. Ok, nang pen, nang mawtaw puaisa sem nuam. Of course. Mawtaw puaisa na sem nuam le, mawtaw puaisa ah kum 10 bang a lawhcing gensa khat pen pelmawh na zon kul. Of course. Nang kammal khat om. If you want to be the champion, learn from the champion. Champion na suah nop le champion pa kiang na sin kul. A lel pa kiang na sin le lel ding. Tua i zang, if you want to be the champion, learn from the champion. Tua bek hi lo lai. Tua pen rule khat maw. A yang a, if you want to become the champion, learn from the champion. Hi na, tua hi lai. Hi na, tua champion pa kiang pan sin ding hi na. Bang ci lai hiam ci le, live like the champion hi lai ve. Yes. Champion na na om ding hi lai ve. Na om kul, na lungsim puk zia mah. Dena change your mind ci. The language of success om e. Mi om, dena ka gen lo khat. Mi om in dek yang the language of success om e. No complaint tawh zong kizui. Change your mind tawh zong kizui. Tua na ci zong kizui. Ei kimuh ciang dena ka ci dana, ei vision bek kikum den kei e. Mi gensia peuhmah lo e, tua pen bang the language of success. Ong mi gualzote i kampau ngeina ci ding mah. Yes, tua i neih kul e. Yeah. Khuisa sa lo ding e, tawmna. Business na uk le, business te ngei mah na tut kul, na tut kul, na kan kul. Seminar khong, tu nunga khat bang. A mi bel, a mun zong gen nawn kei ning, Mali zong ci a, ning na, Mali a seminar ka piak khat 2023 a. Hi tengah no kua teng mun cin a. Na seminar piak teng gen sia sia kei ve ci. Ka mang ka lo ding ma ci mang na. Kei pen makai ut ci. Leader khat ut ding ci. Tua le makai khat suak nang in a bang kisam tam ci. Ei lo, tua sang, tua makai khat pen nang ci. Kua makai dan ut na hiam ci. Ka cih leh, aman Doctor Cin Do Kham dan un ut ding ci. Yeah, great. Hoih lua. Tua leh, tua dan ut ci leng, nang kum bang a ciang suak nuam ci. Tua pan a awk maw. Tua kei ciang a awk pen phamawh lo, okay, phamawh nai kei. Tua dan ka ci, know exactly what you want maw, vision in a, yeah, oh, gen suak ko boss. Tua ci khawl in a, tua pan a, next a pai to in a. Tua le, Doctor Cin No Kham i thu na thei hiam ci. Thei lo ci maw. Kan lo thei lo pai maw. Doctor Cin No Kham amah bang pan bang sang ciang kah, bang tan kah, amah bang ci hi dan a suak thei. Tua na kan hiam ci, kan lo ci. Tua le, of course, makai hoih khat suak thei na bang teng kisam tam. Cinopna ah, Doctor Cin No Kham in pen laibu pet sim pel maw ding hi ve. Tua ciang a, ken ci, makai hoih khat nei na bang ahi tam, laibu bel sim, bang a le, laibu makai a gualzo khem, laibu sim khem bel gualzo lo, a yang a gualzo khem bel laibu sim hi ci ka gen le. Kei bel laibu sim bel ka thadah pen pen hi ci. Tua hi le pen makai hoih na suak nading pen. Chance tawm mahmah. Gen ning in a, makai na ut, makai hoih na utna pen za za hi. A yang in a, makai hoih na suak theihna nga, na sep nopna bang a le, na hun piak nopna, nang lam pan a na asaih nopna pen bem ahih manin a, makai hoih na suak nang in a, 1% bek om in a, na suak loh nang 99% in a. Tua ahih manin a, nang donate tel in la, na suak nop takpi le, tua 99 le 1% pen khek in la, tua le suak ni te ka ci nopna. Tua ciang a, tua na bang zong vat leng. John C. Maxwell zong kei sia khat suak ahi te a thu nai. Khangno khat en in a, John C. Maxwell i seminar mi 2000 bek kilat khan. Mi 2000 ah, mi khat i hun ngui pen, mi khat i lut man pen dollar 2000. Tua tegel miau leng 4 million. Lawmpan hi nai 2 nai 3 sung seminar khat sungah dollar 4 million luak e. Khat pa khangno khat zong lungkim men lo hiam thei khang ding to in. Kei zong nang dan in o ding ci e. Bang nan bang nan ka suak hiam ci e. John C. Maxwell in kammal khat ci ding maw nih ci ding maw a kizom khat gen e. Ken bang a don't learn maw, what I do maw, ken bang hih cih bel hong, tu laitak a kei ka dinmun bel hong en ken, hong sin ken ci a, a hiang learn ci, what I did ci a, ken nidangin hih mun ka suah, hih mun ka tun theih nadingin a bang teng piakhia ka hiam cih hong sin in ci a, tua na cih dan. Kam khen kammal tawh gen ding leng. Sia Do Kham cih bel, a min bel hong kibang, a min bel kibang thei in cin, a thupai zia bel kibang ken cin maw. A hiang. A thupai zia bel kibang lo ding, a min bel kibang ding. A hiang. Amau bang teng sem hiam. Hih teng a tun nading bang teng piakhia hiam. What they did, what he did, i sin kul. What they did to become this situation, circumstance. Hih teng a tun theih nadingin amau bang teng a sem. Of course, yeah. I security kiangah tangval khat va hawh in a. Tangval pa in a, security aw nang danin kei pil nuam. Okay. Security nang thei khin di ve cin. Security in a bang ci. Na pil nuam takpi maw cin a, na pil nuam nang zui in la gun tua pai cin a, tui sungah phum in a, a phum ciang a. Nak lai ciang a, kipek in a, security in lakhia, bang kisam ci, huih ci. Sagih vei khawng hi in a, tangval pa heh ta. Heh ciang a bang. Tua le bang kisam ni a ci, huih ci. Tua le huih om kei le bang ci ding, si ding ci. Tua mah bangin a, kei dan na pil nop le. Hih tui sungah na om laitakin a huih om kei le na si ding cih na kitheih a, na kisat mah bangin a, na hanciam mah bangin a, pilna nei kei leng leitung ka nuntak hangin a, a si tawh kibang ning cih lungsim tawh pilna nong zon ciang kei dan na pil ding hi ci. Tua tawh man pilna pia in a, tun ciah lecin na pil nop taktak le tua danin na gamta in ci ziau e, ama message pen tua. Lai zong hilh lo e man, bangmah hilh lo. In a, denga lak maw. Tua tawh kibang in a, i suak nop mahmah na piang in a, i suak nop te dan a i kalsuan nop kei le pen. Tua ei mite na i thanem mahmah khat bang hiam ci le. Bang hiam, ei mite. Ei mite i thanem mahmah pen bang hiam ci le. I theih theih sa e, a zuih bek haksa hi e ci e. A tua. Tua hi ve. A hamsa. A yang a lam khat pan a hi teng a hong en te bang. Leitung a pen a theih le a muh bang a a zui zo sitset pen za ah. 2%. Za ah 2% bek hi na. Tua 2% sung nang kihel nuam maw, kihel nuam lo cih pen nang le nang khentat ei din, ei hai, ei khentatna. Yeah, okay. 12 rules are, yeah, the last rule. Of course, desire plus decision. Okay, yeah. Zo pau nang gen lo. Ong gen ning na khol. Desire plus decision. Ong min nuam, utna, desire, utna le khensatna pen a kigawm loh phamawh. Dena i cih dana nang tawh le, if you want to be the champion, learn from the champion. Mawtaw khat in bangzah ta in amah tai zo hiam cih amah i a hatna pen a engine sunga a kuang zah tawh kizui a, a kuang zah tawh kizui a, kisai hi, suak ve maw. A kuang zah zah pen a pualam a tai zo pan e. Hih munah A kuang zo lopi liva sik leng meikhu thot ding en zen dawng ding e. Ka cih nopna. Nang gentehna naingan suak nuam maw, sipuai suak nuam maw? Tua leh denai cih dana sipuai a sem ngeite gei ah om loh phamawh. Ma, thu khatna. Thu nihna, burning desire. Nang awngmin nuam ta, sum zong financial freedom nuam. Tua laibu tawh kisai awngmin nuam na hih leh. Okay? Tua thu 11 teng a kipan awngmin nuam desire na hih leh decision tuni mahmah in khensatna khe ding. Hih video na ngaih a kipan khensatna khe ta ding. One day hi lo ding, tuni pen day one. Kei ka day one pen November 2023, November kha ni 2 ni ei ve. Day one. Ka cih nopna bang, hih thu na zak man mah. Okay? Denai cih dana a zuih hamsa hi e. Tuni zui pah ding, day one tuni. One day hi lo, day one. Tuni ni khat, tuni a sim pah ding, na no a sim pah ding. Tua leh day one ci dingin nang a tawp dong sem zo ding maw le dotna om ve. Siang gen leng kei zong kha 6 ka sawtna, a kikal ah kha gal ka dona khawng zong om, ka thanem zong om, ka lungkiat hun zong om. Ahi hang commitment tawh sem e ken. Commitment i cih cianga bang hiam? Phamawh. Ha? Phamawh song mai lo ding. Phamawh ci ding maw? Sem tan suak. Sep tan suak ding a khentat suak. Khentat suak a khentat, yeah. Buaina tampi tak nangin a project na hui vavai a zong financial vai maw? Kawlte pau le cia ci, cia ci a ci dana nang zong nang level tawh kituak a galdona ci ding maw, hamsatna na na om ding e. A neu pen pa zong amah tawh kituak a hamsatna na na om e. Ahi hang tua teng kheng val a khensat day one hi ding a commitment tawh na pai nak le 12 rule for successful life tua laibu ka atna a thu, ka deihna le laibu a tawpna hi. Man lungdam e. Ci phat sa. Lungdam nan bang la uan zen lo. Man dai lo, man da. Amah bang hiam cih leh laibu gelhte pen amau a thugen khong zak nop pha lo le le. Ina, amau laibu gelh ngen ina. Tua ciang amau thugen ngaihsang a pe a laibu sim leng khum zaw cia ma. Cian pian ma kia ka ma. Cian pian kia khum peuh mah le le. Ina, tua ni ciang single le bang ci ding. Tua dang a ci pen dang a desire tawh dang a ci decision ma. Desire plus decision. Desire plus decision a ci pen. One day. Not day one, one day. Today is your one day. One day hi lo ina, day one. Day one, sorry, sorry. Day one ding. Ina, okay. Sorry. Ina, tua pen bang hiam cih leh kei bang hi teng ah ka behlap nop cih sang ina, ama cihna pen ka thaukhan mahmah na khat pen bang hiam cih leh ei Zo pau ina pau ding hi na. Okay. Na ut mahmah khat na sok nop takpi leh ui meikang bangin. Of course. Piang lo, ka pian lo phamawh, ka hih lo phamawh. Tua hong zom leng. Tua laibu at zong kha 6 ci kai ve maw. Laibu ken zo ta ding hi ci, mit ta sial khau mei le na kilen den e nisim. A tua e. Tua ciang a, ei Zo pau hi leh ui meikang kici mah tua. Mit ta sial khau mei le zong kici. Yeah, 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 that's great. Ei tua bel khang vei vai zaw deuh mah. Ina, ya, tua hang mah zong siang gen leng, entrepreneur te pen khat vei ciang a, pakhat te na, amau le amau na, amau i na sem ina, a lai tham phatak ei ci hong kiang ei ve. Eng huai mahmah mah e, a sum ngahnate, a na khatnate, a pualam a, a sen tung a. Na mai dei de, na thai pai zual. Eng huai mah, a yang ina, en behind the scene a, gentehna ina, zani bang hi leh, kei zingsang pan a an ne lo ci ni. An ne man lo, liang a na, kei, oh, kei, kei. Tuni zong den na ne pan ve. Den a zong zing an ne pan maw. Den a zong zing an ne pan nai. Ya lawm, tha kol to kei maw zong zing an ne nai lo ve. A yang a, ka ci um na, Ai bel mai lam a bel an bong man ne tau ci. An bel bong man ne ding ka ci um na. Na gilpi. Hi entrepreneurship te a kalsuan na taktak a kan ding hi leng pen, a kan taktak ina amau i biography a sim ding hi leng pen, a na gol uh hun om ei. Om e, gen ngaihsun ve, Elon Musk in nung interview a bang gen hi a. Ni khat nai 20 na sem ing ci e. Nang leitung a hau pen khawl ta ve ci leng zong, a khan sung ne leh kham ding ei ve maw. A yang amah nai 20 na sem e. Tua ciang a, khat vei ciang a, i sawng nop le i eng mahmah, kei bang nidang a ka gen theih zel khat lawmte man gam dang ka zin pen hong eng den uh e, hong gen den in a, Ampha ciai na. Ampha ciai nang, a lai sai hong eng lo, tua dan tua dan lai sai. Sum nei ciai lai. A lai sai ci. Ya, hoih mah. Ina bang hi leh, ka sanggam dia ka un zong en kha thei in cina khat vei, aman bel podcast zong na en zel thei na. Grace Lu na. Grace Lu na ngen thei zang na. Sanggam nu bang hi le. Amau zingsang khang lo ta uh e, khang khat khang lo ta, ei na sem lai i mu nai lo e. Gentehna nai 2 nai 3 dong in study bawl na, presentation a ding kipan mah de. Gentehna na mi mai a i thugen pen nai 6 sung non stop a kigen a, yang a tua nai 6 ning pen en nai 20 nai 30 in study na bawl a. Ina, tampi tak in preparation na bawl, gentehna ding a na ci, nupi khat in a kha 9 sung a bang a le a pai mah bang a nau. A pualam a a pusuak ciang mi a suak theihna kha 9 sung gil a puai mah. Tua bang en zong hi Huiva CD sung piankhiat theihna en kum bangzah sung en study na bawl. 2023 a Mali va pai. Mali ka pai tung a ken decision ciah. Ciah ci pen ding a cina study bawl na pawlkhat research khong bawl na pawlkhat ten bang a ngui am ci le pawlkhat ten a thugen ding a pai ong sa tawh. Tua ciang a tawmtawm amau sak a tawmtawm. A yang a ei pen study bawl research bawl. Mali a bang pen kisam tua teng tua teng va lih la. Ina ka gen na ba, i hun piak pen sawt piau me. A tua teng pen tua ei i mu lo ina, tua ciang kei bang lawmte khong ina, vakpih ding a ci ken deih zo, deih lo za lai ma. Ken camera head na va pai ina, va tawng ei dia ina, va lih la kawm a en study khong va bawl. Ka gen na ba, ei pen lawhcing nuam na piang ina, ka cin na ko nong a lawhcing kei lo. Lawhcing hi cipi tuan lo, a yang a kei bang ka nuntakna sung lawhcinna tua kisai gen nawn kei ni na sau lo kha in cina. Thau man ci tuan zong. Bang hiam ci le, lawhcinna i ci nang a nang bang bang ci nang tatmat na hiam. Ina kei bang tuni ciang nung pen Pasian thupha tawh ka nasepna te tungah, bang a le ka supna zong om ve, ka na kha zong tampi om mah, ka khialhna zong tampi om mah. A yang ina kei tunin kisik ngiat lo. Ka kisik khat zong om lo tuni nong. Ka nasepna sungah bang hiam ci le, pawlkhat te na a laisai tua dan tua dan om ci phial zong ina a laisai, tua dan sum sese mede om ci phial zong kei sum kisang ngei lo bang ci le. Kei lawhcinna pen ka sep nop khat ka sep zawhna pen lawhcinna tua thei zaw. Of course. Ina tua i ciang a tuni in zong hi teng a podcast kizaih ding a pai ina tun ka podcast pen a man ding hi ta. Tun ka man kei uh zong a podcast kizaih nuam ci ka kizaih limlim zong ka man kei uh zong tua pen ei lungkimna, lungkimna tun zo hi ta, tua pen lawhcinna nam khat hi leuleu. Ina ka cimna tua na a pai toto hi na, okay. Ya, na laibu zong, kei zong lunglut mahmah ing ina ding a ci, lamkhat pan ina ei khatvei ciang ina vision khong kikum zel ina, laibu gelh ding peuhmah pen cikmah hun a gen ngei lo khat nei ciang a. Tua nga zong, a lamdang in nang bel ong tuat ken la. Tui nawn lo ci. A lamdang in bel ong tuat ken la. Ken zong lamdang ong sa peuhmah ing e. Ken zong lamdang kisa peuhmah ing e. Ka ci nopna. Tua te mihing in bang hiam ci leh, dena ka ci dan e. Just do it ka ci, ka kammal dan a e. Mihing in i sep theih lam e, kithei lo hi e. Ka ci takpi, dena ci dan a, en khup tan kimu. A hiang i mentor pa muhna, i siapa muhna pen kawng tan e. I coaching pa muhna pen kawng tan e. Tua ci a man hi hong ci le kihih ngam e. Tua hin, ka ci nopna, ei ngiat in zong i uk khat, oi hih pen Pasian in ong sapna ai ve maw i cih pen lai, i sep takpi ciang kithei. Tua laibu sim, nang zong laibu sim khat i ci. Sai sia laibu at tampi tak a langval in um lai ngei. A laibu at theih lam pen no at a du ciang a laibu, okay, sai sia a suak thei kai ve maw cih thu. Amau zong sai sia a hih lam uh a kithei pan e. Mate. Ya. Tua ciang a. Ya, kei zong ci dan a, kei lam in kei ngei. Kei lam in tua bel let khan peuhmah ngei, peuhmah kei ngei, let khan peuhmah ngei. Bang pen, ciam nei le cih takin gen leng. Laibu, nang laibu gelh in a, tua na laibu gelh ciang a, bang hiam cih leh, kei muhna bang hi leh, laibu gelh ngei kikeuh lo khat in a, heavy mahmah laibu khat hong gelh nei ciang a. Of course. Of course, of course. Nang laibu gelh in a, ei pan laibu gelh pen, ahi ding ua hiam. Ca kipan maw. Piang thei ding ua hiam. Ka ciang in a, 12 rules for successful life maw. Hi lai maw. Risk bel tam mahmah. Gentehna in a mi pawlkhat nong ci ding e. Hih pa in a, success amah le amah zong lawhcing nai lo in a, bang hang successful life khong man at hiam. Of course. Tun pawlkhat in ci ai ve. Hih pa lawhcing, amah lawhcing khit ciang gelh ding a ve. Lawhcing nai lo in a, lawhcinna laibu gelh ci peuhmah bang hiam. Tua pen ding a ci complain na sungah ei mite Pasian tungah ka lungkim mahmah khat e. Ya. Dena ka cih dan a, aung-min nuam a WTC pai maw. Tu laitak aung-min na cih hamphatna a yah ta. A za hin ka nekna hi lian sam lo hang ci ding maw. Aung-min lo ci leng la, lam khat lam man gen hak maw. Na cih dan a, amah i aung-min na bang hiam bang kici zenzen le maw. Pasian tungah ka lungdam mahmah khat e. Leitungah bang danin aung-min ding ka hiam cih ka theih ngeungau e. Ka lungdam ngeungau. Pong ai. Tua pen ve, lawhcinna i cih pen maw, bang hiam cih leh, tua zah ka neih ciang, tua ka neih ciang cih pen lawhcinna hi lo. Lawhcinna na cih pen, nang i sep nop khat na sep zawhna. Na hih theihna. Na lungkim theihna pen lawhcinna hi ve. Mi pawlkhat in aung min kei ung ci phial zong, ei sungah aung min nadinga thei ngeungau i cianga. Ma, yes. A dik a lungkim theihna hi zaw. Lungkim theihna cih pen gentehna in nang zong tuna laibu gelh pen lungkim toto na ciah lawhcing hi lel na hi ve. Tua in a nang thang a san hong kalsuansak zaw ve. Tua in a kei bang ding ka cih, ei Zomite ei zong in a ei Kawlngam diakdiak i khanto theih lohna khat a pen bang hiam cih leh, hih pa tuate hi lo hiang. Tua pen ei bek i thuak hi lo leuleu in a, Jesu in leng zong pen bang hiam cih leh, hih pa Joseph i, Joseph le Mary te i ta, letama khat hi lel lo hiang. Letamate ta. Letamate ta hi lel lo hiang kici e. Ka vengpa ci om lai. In a, i gen nop a bang hiam cih leh, tua khangthakte bang in a, i khantoh sawm leh. Of course. Mi tawh liangko kip i matai sawm leh. A sem nai kei zong in a, tun ngaihsun. Kei bang, kei hong laibu sim khat a kituat zo nai kei in a, hing in a laibu bel, Pasian i ding hehpihna tawh, laibu i ding, laibu sim in. Tua tungtawn in a lawmpa bang laibu zong a gelh geng hi lo. Tua ciang in a amah i sep khit, amah i bang ci ding a leh, a zawh khitsa, mi thei a lawhcinna, leitung lam pan en leng om lo ahi ve. A yang in a, a lai sim, a lai ding a, a laibu gelh teng hong gen ciang a pen, you know, ya, a lamdang pi khat, a lamdang pi khat hong tun e. Tua pen bang hiam cih leh, khatvei ciang, hih pa pen, a lettui a sep lopi, a pau bek ahi ve. Ok, tua bel gen khat hi ding le, a yang in nang lam pan in a, a thupi penpen bang hiam cih leh, nang hih thumanpha na zak ciang in a, tua tuni a i ka kikup uh, tua rose teng pen na zak ciang in a, amah zong kuai tua na cih complain na sang in a, maw, excuse na lak sang in a, tua na lak sang in a, maw, tua na lak sang in a, hih pa gen tung pan in a, tua a gen kammal hoihte, ka nuntakna bangci ka zang thei tam, hih zang leng lawhcing ning cihte nang lam pan in a, la zaw in la tua tawh kalsuan le cin lawhcinna hi ve. Tua hi ciang a, khatvei ciang a ding a i cih, pawlkhatte a siapa uh pen millionaire hi ve. A yang a tua a siapa kiang pan a sinpa pen billionaire hong suak e. Ka gen nop a, nang lam pan ei mite in a, amah kua ci sang in a, nang ama kiang pan bang ngah thei ding cih pen na lak zong ngeingai ding maw. Of course. Aman bang teng zo khin ci sang in a, ama kiang pan ken bang phattuamna ngah ding. Of course. Cih pen a thupi penpen hi in a. Tua ciang lam khat pan in a, ei mite in a, i pom hih lai hih podcast a tawp nading hi pian ta hi ciang in a, thupi na khat peuhpeuh thupi na sak leh tua pen nang a thupi hi pan maw. Nang mi khat na thupi sak man a, amah a thupi hi lo in a, nang mi khat na thupi sak na in a, nang thupi nang kilangsak. Sia thawn in a ci ve. Mi khat mi a i muh pen. Tuni zong ya lawmpan tuang gen. Ama mi khat mi a i muh pen. Ei le ya kitha lo hi a ci ve. Mi a i muh lo, no, zong aman uan zia a mu tuan lo a ci ve. Tua dei peuhmah ngei sia thawn a. I pen bang hiam cih leh lawmte khat hong gen in a, ken zong ka thup kim mahmah khat. Leitung ah pen na khempeuh na thupi sak leh, thupi taka na bawl theih leh, Pasian in a thupi lo a a bawl khat zong lo e. Na khempeuh thupi a bawl e. A thupi na a kibang lo bek e. Mihing bang hi leh a bawl a hoih mahmah hi ci lai maw. Na dang teng pen hoih hi cin. A hiang a tua mun ah hoih mahmah hi ci lai maw Pasian bang. Mihing bang. Hih tengah ka gen nop pen bang hiam cih leh, tu laitak bang in a, i ngen a singkung om ahi ve. I kim i pamte singkung om kei. Tua leh, leitungah mihing bek om dingin a singkung om kei leh mihingte i nungta thei diam? I deih oxygen pen koi pan kingah, singkung pan hong pai e. Tua leh, singkung om kei leh ei kisi ding hi ta hi ve i nuntak hang a. Ei bek om leng, mihingte bek om leng. Tua leh, mihingte bek om hen la singkungte, lo. Singkung bek om dingin a mihingte om kei leh singkungte nungta thei diam? Nungta thei tuan lo, bang hang cih leh. Singkungte a ding a kisam mahmah carbon dioxide pen mihingte sung pan pusuak leuleu e. Tua hi ciangah, hihte ngel pen bangbang ahi zongah, a thupi zaw, a thupi zaw hi lo in a, hih om leh hih om thei pan. I nih a om ciangah a kinungta thei pan. Tua hi ciangah, khatvei ciang na veng zukhampa ahi zongin a, na veng a, nang na sak mahmah, thupi na sak het lo khat a om man a zong, nang phattuamna ngah e. Nang a ding kigen khol thei lo. Tun ko bang, a diakdiak a ko learning center te bang, bang zahta thupi hiam cih leh. Mi mai a thugente bang ci nei. Hih tengah zukham khat, hih tengah mi thupi a sak vet lo khat pen limtaka a hong hopih ciang limta na dawn a, a lai sai thupi a, zu dawn in a, na zu dawn sese, va ci lo a. Ka lai khat veve ciang i gim ciang dawn ding hi le, tawldam na ding hi. Amah na thupina, amah hihna banga na hopihna in a, ama tung pan, amah pen kei bang Manglai sang hong kai ve. Manglai sang ka hon a amah bang kah lo kha thei ding e. Ai, amah limtaka ka thupi bawlna in a, inn a ciah ciangin a, a tate Manglai sang kha thei e. Tuate thupi e. A veng a pa mah khat peuh in ah Manglai sang kah nuam ci a man tua na za kei uh, amah bel hong kah lo e. Ka lai sai tuate thupi ei, tuate lung ka cih na, na khempeuh pen a kiling siat. Paih theih ding om lo. Tua ka cih zel dan a, ka cih zel dan a. One man show pen la sung bek, la sung le stage tung bek a om e. I nuntakna one man show ci dan a khat tang sawl bang heina om lo e. Khat tang sawl bang na hei leh lungzuan luan khin nual ding na hi ve. Lungzuan. Zai dan pat bang nem ding na hi ve. Lungzuan luan khi. Ok. Yeah. A la comment bang ci beng. Khat tang sawl bang na hei leh lungzuan luan khi nual ding in ah. Zaitha pan bang nem ding. Ok, tua hi leh zaitha phel bang na khauhsak na ba. Na lawhcinna gah na lawh nop leh mi tampi tak tawh na kithuah kul. Khat tang sawl bang na hih peuhmah leh nang pen lawhsam den ding. Na lawhcin nop leh mi tawh na kithuah theih kul, na kizop theih kul. Tua ciangah business class ah nung a lawmte khat join nop a cih tun US tungtan la sa pen e. Ei mite la sa, Sia Sangpite kiang khawng a lo la makai maw. Aman zong ong in khat hei in cin ah. Join nop mah. Ken Pi Khai kiangah tintan ka kah lai uh. Ni khat pen a tawm ni pen na lawmte khat uh sam thei ci. 18,000 maw, 19,000 tawh maw le sam thei ci ciangah, oh, hih pen big chance hi ci-in ah ken sam in ah. Oh, pai pen. Tua ciangah aman ciangah bang ci. U Sian, hihte amah Teizang zong hi na, amah Sizang te Teizang hi na. Hihte hong hi dan a en sipuai tintan i cih leh sum hong sosoi ing i cih leh sum hi lo pi a soi uh. Lungsim puak zel leh i mai, bang a leh i lungsim khenta ding maw, lungsim na khat ding teng hi lo maw ci. Ka cih na, tua tengah mi 400 ai ve kah pen. Tua tengah bang kua teng, kua bang teng hi liam ci leh. Mi tawh kizop zia ding. Mi bangci huzap zo ding. Plan bangci soih ding, bangci kipat ding. Tua pi ve. Tua pen business class ai ve. Business ah sum vai pek khat zong kei lo e. Bangci sum pen amah le mang pai thei lo e. Sum pen a mihing lungsim, na lungsim kong zawh ciangah, na lungsim in ah, na khut sawl in ah, koi teng a pai. A ip sung lawng in ah, kei kiang pai pan e. Amah le amah ang pai tawm thei lo e. Tua ciang mi na zawh le bek, mi tawh na kithuah thei le bek, sum pen ang pai thei ding. Mi tawh na kizop thei le bek, na van khawng thei ding. Mi tawh na kizop thei le bek, mi na zawh thei le bek, mi na lungkimsak thei le bek, na thugen hong kingai ding. Tun pawlkhatte bang amau thugen nop bek thei in ah, mi zo ngiat lo ahih ciangah, mi lusu lian e, minute 5 khit ciang mi lusu lian. Mi ama thugen ka ngai bang phawk bang mai cia. Hi na. Gen mah, thugen siam mahmah khat in ah. Tun Pi Khaite bang nai 10 i vet a sim in ah. Non stop ai maw nai 10. Kuamah lusu dek lo e, lusu dek lo. Bang ci leh, na thugen hong kingaih zo kei leh pen mi huzap thei lo ne cia, thugen khong na kaih khop kul kei. Hong pai un, hong pai un ci kei. Tun Sia David La bang pen, lam, en leng, amah i tun Pasian thu veve a zong hi tengah conference khong mual le pen dollar 200 300 ai maw lak uh pen. Tua lak pen Kawlpi pek khong pana mede. Tedim khong pana, Yangon pana, min zuan e. Ana sam lo pi e. 2025 January ah mi a tul simang pai ding tua nangawn. Ei vanleng sub register hi taka kibawl ding hi lai. Ka gen lo ah, nang in ah mi na huzap zawh leh, tua pen Pasian thu zong hi masa nai lo, sum bawl zong hi masa nai lo. Mi na huzap zawh leh mi hong pai pan ding. Tua ciang mi huzap dan khong hi ve kisin pen business class khong ah. Mi bangci zo ding, zawh ci ciangah pum zawh ding hi lo maw. Pum zawh nai lo. Mi bangci lungkimsak thei ding, mi kisapna bangci pia thei ding, mi tawh bangci kizop thei ding, tuate kigen hi na. Tua ciangah ia, a tampi tak mi khempeuh kisap laibu hi ding hi ci ka gen nopna bulpi pen tua hi. Tua a lamdang in, a lamdang in sa khan hi cina. A lamdang in zong na ngaihsun khan hi cina. Tua ka genna sung in ah, a yang in ah, kong gensak nop taktak pen na laibu a hoihna a gen nuam lua hi ngei. In ah, bang hiam ci leh, hih laibu pen ding a cina, a rule 1 pan in ah, rule 12 ciang en to leng. Mi kim i kisap laibu maw. Mi kim i kisap. Na nuntakna sungah mi kim kisap laibu. Tua ciangah Lai Siangtho sim un, sim un i cih tangtang pen, Lai Siangtho sungah pen ei mite na gupkhiatna bek pen Lai Siang Pasian thu a ci hi maw. Gupkhiatna thugen bek pen Lai Siangtho a ci hi na. Tua hi peuhmah lo hi na. Lai Siangtho sungah Thuhilhna lian 11 sungah na sumte pen mun sagih a koih in. Mun giat a koih in. Mun giat a koih in. Mun sagih mun giat a koih in. Bang ci ding ci thei lo hi te thei khol lo. Na kipan na khempeuh sumbawl nading a tun in tun hi lai. Tampi om e. Gentehna in ah tua sungah bang ci lai hiam ci leh, lungsim puak zia tawh kisai Peter masa lian 1 neu 3 pan 4 ah. Na lungsim puak ziate a tul thei lo maw. Puatham kizepna i sammawlna, puan hoih nono silhna kizepnate pen thupi nak ngaihsun masa ken la. A tul thei lo lungsim puak zia cite pawl maw. Pasian muhna manpha mahmah hi. Lungsim ngaihsutnate, tuate pen na bulphuh zaw in ci, ci khong e. I lungsim puak zia ding hi leh i sum a tawmna gen leng dai len ding na leng ahi lai ve Lai Siangtho sungah om e. I dai len ding na leng, i tui dawn ding na leng. Na khempeuh kimang hi le, tua en tua khempeuh en lakhia ina, tuate pen biakinn sung gensak lo na, bang bek kigensak hiam cih leh, gupna thu bek kigensak ina, tua cianga, pawlkhat in a gen uh pen, ciamnuih le cita a kigen pen bang hiam cih leh, Zomite ina, i Pasian thu cih pen gupna thu bek hi ina, Lai Siangtho sunga a pa teng hi lo ina, a gupna thu kigen lian teng pen, ina ci. Topa Jesu ina, a lai, Topa Jesu i thugenna teng khempeuh study bawl kik leng, amah i mission kum 3 a sepna sungah, amah i kammal khempeuh study kik leng pen, seh thum sungah seh khat pen vantung thu bek. Seh thum sungah seh nih pen leitungah na nuntak sungin ah ci le khuavak man na a nei theihna, na lawhcin theihna, na kalsuanna ah na lampi man ding pen, nuntak nading taktak leitung nuntak ding pen nih ahi ve, seh thum sungah seh nih ahi ve, seh khat pen vantung bek he. Pau kizom lo tua. Na khat van leng. Manglai bang i siam nop le. Kei bang ka theih khat e. Mangpau i siam nop le, Lai Siangtho sim ding. Bang hang cih leh, hih sungah kumpi tawh kihona kammal om e. Silapa tawh kihona kammal om e. Mihaupa tawh kihona kammal, mizawngpa tawh kammal om e. Leitungah a pil penpa kammal zong om e. Leitungah bang piang ding cih a kigenna kammal zong om e. Tua munah dotna, tua le bang laibu, bang Mangkam version sim ding kei bang. Kei tua bel sharing a, laibu tawh kisai peuhmah kei. I kampau kizom vat ei cia. Kei bang NKJV sim e. KJV le bel thuk lua. NIV le zong bel Mangpau theih lo hang peng lo pian. Hi NKJV bang hi leh, kei bang NKJV bang kum 3 denai cin a nai 2 bang mah. Kum 3 man kum 5 sim leng Mangpau siam lo, theih lo. Tua bang kei bang bel kei, tua laitak kei ka paina thu khat sharing na khat vat hi ngei kei bang tua bel. Ya. Okay. Sawt pian tai na. Sawt pian tai, sawt ta. Mai khat nei lai. Na jang. Ina. Thak. Ya, ya. Ina tun tua kihona zong kholbawl pian hing ina, hi, tua kholbawl nading ina lawmpa ina mah dai hiah. Ama min bel Sual Khawl hi na, tua khit ciang Sual Khawl pan ina, Sual Khawl pan ina Hau Zo ci dong laih to ve na. Hau Zo khit ciang tun laibu hong gelh ciang nunga, ama cover ka et leh Daniel Khawl hong ci leuleu na. Ya, i min pen, ama Jacob in zong a min a laih ciang a lawhcing den hi na maw. Pasian a laih den hi na maw. Jacob pan a pen bang a kilaih hiam cih leh Israel a kilaih ciang a, ana khat ina, tua ka gen nuam. Tua ina aman ina, hih laibu tawh kisai ciang, sanggampa Daniel Khawl ina, ci dang dang ina, sanggampa Daniel Khawl ina, aman, mipi tung ai zong mere, hih kihona tungtawn ina, kammal khat kammal nih a genna, vaikhakna nih hen la, tua khit ciang ken tawm ho, ka tawm gen ning tua ciang tua kiholimna, tua tawh kholbawl mere. Unaupa Gracian in. Kei ka min Sual Khawl maw ni nang. Ang gen vat leng. Khawl ama ten. Ka min pen. Sual Khawl hong ci. Tedim a ka lawmte le Tedim kamsit ten Sual Khawl hong ci. Kawlpi le Zangkong a ten Sual Khawl hong ci. Sual Khawl. Tua khit ciang dena Hau Zo ka ci bel. Tua sia David la dena kong gen e. Sia. Gen gen mah ci. Tua pan a bel ka min Hau Zo ci ding ei ci. Kei zong upna tawh thanem ten Hat Zo ci hen. A zawng ten Hau Zo ci hen. Ci kei zong Hau Zo ci. Hau Zo ci mah. Tua Daniel Khawl ka ci bel. Hih mun ah kei Khawl ang kisam e. Khawl zong pi mel lo lai e. Kei ciang bel kei bel international pai ding kei ciang bel ka min bel Zo min bel hoih ngai in Lai Siangtho min khat hih ni ngei cin study bawl ina. Pasian hopihna tawh Daniel Khawl hi. A tawpna ka gen nopna bel. Na laibu tawh kisai ina, a tawmcik khat mah na laibu tawh kisai ina hih pen tua dan tua dan ina. Ya. Cian i ka gen nop bel, something. Thu dang bang mahmah om kei. In khat gen leng. Om lo sung pan khat om gen. Om lo sung pan khat pen na, laibu sim un ci leng la, laibu sim un ci leng la, ei le ei kicawng ia tawh kibang napi in a hiang bel, hih laibu pen, kimuang tan gen le la lam. Hau Zo hi mawk ve cin. A Hau Zo hi nei Pasian tawh ne gual zo te hi ciam a. Hih laibu bel ei en ding mah. Laibu bel, kei muhna hi mah. Thu um mi den sim leh. A thupuan bel hih laibu bel Kawl lai in bel ka at hi e. Zopau in zong kei ngiat in zong bata pian peuhmah kei ning. Ci vet cia maw. In. A bata pian ding Pasian zong midang hong sawl in zong um lel in. Zong deihsak in. Zong support in kei bang maw. Hi ka gen nopna thu um mi den, ei Zo mi den sim le bel deihsak peuhmah in. Bang hang hiam cih leh, hih laibu pen thu um lo ten deih phataka sim ding ahi lam thei ing. Bang hang cih leh, 12 rules, leitungah awngmin nading hi mawk ahih cianga a diakdiak hih laibu bang Kawlgam Kawlte lakah kipauh ding. Kitho bel kitho nai lo, January a kitho thei ding. Kipauh ding, Sen Thai a kipauh ding, New York Times bestseller dongah a kipauh ding laibu khat. Ken at kha kai ciang zong kei zong nakpi takin lungdam ing. Nihna ah hih laibu pen ei Zomite in sim leh, ei ke Kawlgam thu um mite in sim leh bel kei thungetna hi. Ni deihsak penpen maw? Deihsak in. Deihsak mana. Tua ai zia. Bang hang cih leh hih laibu sim leng, dena i cih dana sem takpi leng awngmin ding bang zaza bel Pasian hi lo, hihte bel gen ngam khang in a hiang bel chance bel, lamet bel om. Lawhcin nading bel chance bel, lametna bel. Hih tengah a ngawm thawh la chicken la. Gen lo lam. Na laibu, na laibu 12 Rules for Successful Life ai ciangin ah, na thugen ciangin ah gen suk lel ve gawh lawm. Gen ama wa ke. Tua ciang ci mai ning ke. Khatna pen bel dena ka cih dana. Leitung bup level a a kisim ding ai ciam maw? Leitung bup level a sim ding, leitung bup level i kisap thu a gelh kha le gelh ahih manin ah maw? Gelh ahih ciangin ah angtang zong kisa. Pen angtang amah le amah angtang kisa, tua ciangin ah hih pen a diakin ah ei thu um mite zong ama muhna ama i hong deihsak. Bang hang cih leh, bang hang cih leh a hang gen leng Lai Siangtho sungah a awngmin tua pi khai na cihte khong Pasian um lo e maw, Jesu gumpa le hon. Ai hang John C. Maxwell ta beh e, cihnopna bang Lai Siangtho principle mah amau ana zuizui na na hi e. Thu um lo teng awngmin den kei in, thu umte ei mi khutnuai na kisem den kei e. Tua mahmah kei bang khanpin ngeungau e. Na sa thangpai ngeungau e. Tua i ciangah kei bang sim leh kei thungetna hi. Tua ciang gen. Tua ciang taktak ta maw? Kei hun tua ciang gen. Ok, lungdam. Ok, lungdam ina. Ok, amah nun zong a hun tampi hong pia ina, tun hih teng bang campus sung ina, hih teng a meeting room sung bang ina ina. Pastor room. Pastor room sung ina, hun tam hong la pian ta hong ina. Ina kei ka gen nuam bang hiam cih leh, kum 24 mene. 22. 22 pan mene. 22 le kha nih. 22. Ci tua laibu ka taktak 21 a at. 21. Ya, ei mi sunga, ei pau zong tawh hi lo ina, tua ciang Kawl pau veve a zong thu mawngmawng gelh hi lo ina hi, ei zahtak mahmah le i etteh mahmah Sia David La i a biography le 12 Rules for Successful Life mare, a gualzo nuam, a lawhcing nuamte i zuih ding thukhun nam 12 cia kipan mare tuate hong gelhkhia. Ina a kum tawh in zong tuat leng, Pasian thupha hong sangsang maw, kei mimal ina sangsang tua ciangin zong, ya, Pasian thupha sang veve a zong kei mahmah zong angtang ing maw, bang hang cih leh, hun khat lai khoi ka kithuah lau ina, a hi titci ding peuhmah pen in zong ki-um lo maw. Mi kan bok taran di. Ina, tun, a thu mawkmawk hi lo ina, a bik khat, a kipat cil nading a pen, na neu cik pan kipan cih sang ina, golpi khat mah hi, a heavy mahmah laibu pen. Goliath, Goliath mah a kivi kei te maw. A kiphuk pai te maw Goliath mah. Mipil mahmah, ai ken lai thei mahmah, ten laibu khat a suah ding pen haksa mahmah hi. Laibu suah zo cih limlim pen bangbang hi zong ina, ya, tua limlim ina kei muhna amah pen a lawhcing sa hi pai hi. Tua khit ciang ina tun laibu hong man ding hi ta. Laibu hong lawh hong man khit ciang ina hong zuak ding. A zuak theih khit limlim a zong kei muhna ah, lawhcinna in mu ing. Tua ciang ina hih laibu pen ding a cin ama i lawhcinna bek hi lo a, ama i lawhcinna a gualzawhna bek hi lo a, hih laibu a sim kha le a mu khatte mahmah in zong hih panin a hamphatna tampi ngah ding hiang ci zong a kei mimal i muhna hi maw. Bang hiam cih leh hih ding a a ci hong gen suk na teng bang pen, ei mite khat i at hi lai ina, a gelh hi lai in ci ni maw. Tua ciang ina hih thute pen, Mangte kiangah tintanna kah a zong, Kawlte kiangah business consultant pipite kiangah tintanna kah a zong ina, hih thu teng mah hong gen ding ina, gentehna pawlkhat le a thugui a thulu taktak hong kibang lel ding ina, gentehna tuamtuam le paiziate pen hong kibang lo ding. Tua teng mai. Tua teng mai. Ei zong Lai Siangtho pana a kilam ai. Tua teng mai. Tua hi ciang ina, hihte pen na sim lo a phamawh hi. Tua ciang a lawhcing nuam khat nei le hih pen na kan lo a phamawh hi. Gen hong suak khiat ciang zong bangzah bangzah tawh zong pen amah, is depend on, of course, tam bel man ding. Ama tungah hi kingai in cina, a man zahzah tawh nang ina nambat khat ah Zomite khangno khat in kum 21 a pha khat laibu gelh ina 22 ciang ina hawmkhia zo. Tua kha zong pen, ka cihnopna ah, a thu limlim ina i angtang ding pen, hih pen angtang ding bek lo ina ei khangthakten zong, i hanciam ding maw, mailam ah. Pau kizom lo. Hong pian van leng tam bel man ding. A hiang Oiva CDC en te bel kikhiam ding ahi ve. A ci Oiva CDC pan a lei te bel kikhiam ding ahi ve. Percent, 10 percent maw, 20 percent maw kikhiam ding ahi ve. Tua zong record ni. Okay, okay. Okay, sorry lawm. Gen zong, sorry, sorry. Okay. Tua hi na, man a cih zahzah in a zong en i lei ding. Na khat peuhpeuh manpha i sak leh ei a ding a manpha hi maw. Tua hi manin a hih tengah ka gen nop ah Zomite khan laibu kum hi zah pha in a Kawl lai lai gelh cih limlim pen nambat khat a i minam i hihna tua pen, ya, i proud ding, i lei i proud ding. Congratulations. Tua pen i lungkimpih ding, hong thupi ding. Nambat nihna ah a lawhcing nuam taktak khat na hi a, gualzo nuam taktak khat na hi, hih laibu pen na sim lawh phamawh, na lei lawh phamawh in. Laibute lakah, lawhcinna laibute lakah hih pen khat ahih manin ah na sim lawh a phamawh maw. Na sim lawh a phamawh cih khat zong ken hong vaikhak nuam lai in ah, tua ciangin ah a thumna ah kong vaikhak nuam in, mailam ah Zomite khangno, Zomi khangnote sungah ko ka thu kikup den uh. Tuni zong, ya, sanggampa Khual tua hi sungin ah, Tha Khual. Tha Khual tua hi sungin ah, ya, Sua Khual. Sua Khual. Tonzang min khe mahmah lo min. In ah, ka kimuhpih sunsun le ka kithuahpih sunsun, kei bang ka angtan mahmah le kei zong hampha ka kisak mahmah le ka lungkim mahmah bang hiam cih leh ka kimuh sial un ah, thusia gen sangin ah khantoh nading le vision bekbek ka kikum den maw. Kikum den in ah, tua ciangin ah tuni zong ka podcast ah ka gen khat pen, ulian, khanghamte aw maw, makaite aw, Zomi khangnote vision nei kei uh teh, thadah uh teh, hong ci nawn kei un. Tua na kammal zong lai un. Zak thadah uh ai mah. Zak thadah uh ai mahmah hi. Chiang Mai ah bangmah kua om cih zong ka theih loh laitan, ka pai laitakin hih tengah an sai golpi khat sungah mi khat an ne dingin tu le pen limtakin a minu khem, a minu a mai kham zah ding vai kha le pen 5000, teng Kawlgam sum teng 7 bang. Teng 7. Nekna munah. Dollar 200 phial phial. Tua phial phial a pen mi khat ai dollar 200 bang pia an ne. 5000 mah de. 5000. Tu laitak dollar 3200 e. 6400 e, dollar 200 phial phial, yes. Sorry. Tua hi ciangah tua tengah a sem i sanggamte ka na mu a. Tua khit ciangin ah hih tengah Kawlgam, ei mite bek hi lo, Kawlgam bup le a mun tom gam tom a thu um mite in ah a zahtak khiat mahmah uh, a thupi a sak mahmah uh le a etteh mahmah uh Sia David Lai biography te le tua i a campus sung mahmah om a, limtaka na sem a, limtaka hih teng tawh a maitang kimuan na sem khawm, ya, sanggampa Sua Khual zong na om. Tua bek lo tun, zing a thai ah ka podcast ding ban ko ah, ei mite khat kum 24 pha panin ah club khawng na nei e. Bawlung lam tawh kisai maw om. Ciangin ah, Thaite mahmah a zem ngiat ei mite khat, bang a le, makeup artist mah le na om. Cia kipan mun tuamtuam ah gelkholh lopi na ka tun ciangin ah tampi takin hong thupha pia maw. Thupha pia maw. Tua ciangin ah hong thum nuam ing ei, makaite aw. Ngeu ngau mai aw. Zomi khangnote thadah uh teh, ngi vision nei kei uh teh, hong ci nawn kei peuhmah un. Hong ci nawn peuhmah kei un. Hong ci nawn kei ta peuh ta un. Ta peuh ta un. Hong thum ngen ngua ding ci. Ka hih theih zan ka hanciam uh a. A kimu, no muhna hong kilang lo bek hi uh. Hanciam ung ko un, hanciam ung. Tua na muhna lo tampi tan mun tampi na hanciam ding. Ka theihna lo tampi tak om khin hi. Tua ahih manin ah minam bup lawhcing veva, thakhat a lawhcing veva ci om lo. Ahi hangin ah na kammal pan un ah thadah uh teh, tua dan, tua dan ci nawn. Hong samsia cian nawn kei un ci ve. Tua ahih manin ah a hoih lamin positive mindset tawh kalsuan ding hi hang. Ka ngimna uh pen tua hi maw. Tua ahih manin ah hih tengah, sanggampa Sua Khualte zong in ah, ya, sanggampa Tha Khualte zong, ko pen tua dan a positive mindset tawh khangto ding. Tua ciangin ah a diakin ah khangnote zong vaikhak nuam lai in ah hanciam ding hi hang. Ei dan mah in ah entrepreneur tawh kisai mah le, bem bangmah nei ngiat kikel lo a, kei nuntakna mah tawh, kei nuntakna ahi zongin ah, ya, sanggampa ahi zongin ah, ya, sanggampa Tha Khual zongin ah, bangmah background kician om lo mah le, tua in hong huh ding, tua in hong panpih ding cih tawh hi peuhmah lo a, nei om lo sung pan a kipan a, ko zong hih ciang tung thei ung. A sangpi hi tuan kei ung. Ahi hangin ah hih ciang ka tun theih uh pen, ka kipatna uh le tua ka tunna uh teh peuhmah leng pen teh theih ding hi nawn lo hi. Ahih manin ah nang zong pen tua na ci ni ah, nang i na dinmun ah pen thanem kisa ken la, ken hong hi thei in, complain ding a laibu sung amah complain hong nei ken la, na hih theihna tungtawn in ah na lunggulhna, na desire, na bang a na suahnopna pen bang a le goal khat hong koih in la, hong hanciam lecin ei hanciam khawm ding hi hang. Tua hi leh pen Zomi cihcih kul lo in ah Zomite pen min mi tampi takin ah liangko tawh i mi tawh liangko kikim a i tai theihnate pen hong mu ding in ah, tua ciangin ah Zomite aw, no kua minam, ko tua tua, tua khit ciangin ah i minam gen leng zong pen tampi takin a hat i lawhcinna pen mi in hong mu ding hi. Tua ahih manin ah tuni podcast hong ngaite tungah lungdam mahmah hang in ah, mailam podcast zong kimu zel ding hang. Tua ciang tuni ka kihona uh, ka tutdan khawng zong ko pen free taka tua suahtakna deih ngiatte ka hih manin ah, khat vei ciang kiletsak vai zong ci kha thei zel ding mah, hong kici den pian e. Ko pen suakta taka om hi ung maw, free taka om hi ung. Tua ahih manin ah ka kammalte uh zong in ah, Lia Siang Ngam pa zong amah pen a puin len mahmah khat hi. In ah, amah, Tedim pan, Tedim tawh suak phang ahih manin ah, a kammal pawlkhat zong pen sih vam, sih dom vam e cih khawng pen, amah pen a kiliansak leh a na khat lam hi lo in ah, amah i free tak leh amah i suakta taka a pau ahih manin ah, bangci ding hi a, common sense tawh ngetsak in ah, kammal hoih lo, no a dingin ah na bil sungah hoih hi na cihna sungah a lut zo lote maw, lut zo lote hong telsiam un la, hong maisak un la, kihona sungah zong kammal khat kammal nih no a ding phattuamna om leh zong te pen positive lamin la in, a hoih teng la in ah, a hoih lote nusia in ah, tua ciangin ah khantoh nadingin ah, ka khantoh zawh nading un ah, mede i khantoh zawh nadingin ah, bang a le advice piak nopte zong, of course, welcome ung. Bang hang hiam cih leh hih Viva podcast pen ko a hi lo in ah, nang le kei a hi maw, i minam a hi, i puahto leh hong hoih toto ding a, minam sungah thu hoih thu manpha tampi tak khopsawnna, phualpi a suak nang i thungetna ahih manin ah, amen, ciam khawm ding hi hang cih zong gen phapha nung. Tua ciangin ah pawlkhat in ah ka lungkim mahmah khat, podcast kipatna sungah pawlkhat ten, ko hih dan thute pen ko le ko in ah mipi tungah ka deihsak mahmah thute hi in ah, a hiang ko dong man lo, ko dong zo lo, ka nasep uh tawh buai, tua dan, tua dan, tua dan hi in ah, no hih dan a palai sem a nong hanciamna uh lungkim mahmah ung in ah. Tua ahih manin ah, YouTube bang, amau hong cih uh pen bang hiam cih leh, ko, US dollar 50 hong kihel nung cia kipan e. Tua pen, ko lam panin ah mimal a pen lungdam pen, page kong pan zong hong cawng ngia lo ka hih manun ah hong telsiam un la, nong ngopsawnna uh ei leh nong piakkhiatnate uh pen ko in ah, a man nei takin ah hong zang ding hi ung. Tua ciangin ah tua nong piakkhiatnate uh pen muaksuak lo ding a, i minam a dingin ah phattuamna om ngeingei ding hi cih pen, ka thungetna uh zong hi. Tua ahih manin ah mailam ah zong ko khangnote kei bang ka dinna pen, kipan ding hi leng huhna nget tawh kipat cih limlim pen ko khang ah pen a beisak nuam maw. Yes. A beisak nuam ka hih manun ah, tua ahih manin ah ko in ah, bangci ding hi a, sem dingin ah tua tungtawn in ah hong panpih nuam, hong kihel nuam om leh pen ko pen welcome mahmah maw. A hiangin ah ko lam panin ah huhna nget cih peuhmah hong om lo ding ahih manin ah, hong kihel nuamte, hong kihel nuam laite zong ko lam panin ah kongkhak kihong hi cih zong, tua hong gen behbeh nuam lai ing in ah, tuni holimna tua ciang hi lo ding lawm. Tua ciang hi lawm. Hun nong piak lungdam hi. Hun nong piak lungdam mahmah. Mali pan nong pai. Okay. Kawlpi pan nong pai ci zan hi, sorry. Ka gen det pen bang hiam cih leh, see you at the top. Sak bang maw. A sangna, a sang penpen na i kimu ding. A sangna lam ka kahto laitak, ka kahto hi. I kahto laitak. I kahto laitak. Okay, sangna kimu ding pen nak lam bang ci, ang gen phapha nong ina. Okay. Lungdam ei lawm. Lungdam ei. Tua tawh khawng bawl phot lo dia. Okay. Ya. Lungdam ei. Okay. Ci nei leh tua tawh khawng bawl ni leh.